Teungku, si kakak na ibeuet 7 thon. Ha, itunangan ngon teungku gurée dayah, 12 thon geubeuet teungku nyan. Man gak cok si kakak, dan jak bloe bajée seragam untuk pernikahan di Peureulak. Man teungku jak cok hana peue-peue nyoe. Neupiké teungku hana alat sajan geuh. Ija krong lam bak geutah nyan ipo, peue peugah, ha. Ilong kalon peugah keu teungku, maka ilong hana mustahil. Watée lôn kalon pimpinan dayah éh oh deungon muridnya. Pakon? Iblih hana peue laén. Keujeuet teukeudi na gurée-gurée muda di gampông peugöt dayah. Na aneuk ni inong bék tabi éh neugöt, jak woe keudeh ju. Meuhak ék jaga, kecuali jaga bék na bloe hana cerita, geuri that. Peue lom aneuk inong jameun nyoe ti meuhé-hé that. Peue neubi jameun-jameun, gurée, inoe hana. Malée. Oke, oke. Eh, Walid di Amira. Pejam mata Walid. Bayangkan Walid. Hati-hati. Ha, gara-gara Walid lempap nyan kèe-kèe bak usok jubah lawét nyoe. Memang pih lôn Walid nak Dewi nyan lôn hana beungéh. Karena kita ndak pernah merasa. Itu sebuah sindiran keras. Tapi itu yang kejadian di lapangan. Meunyoe meunan ureueng nyan putra, tolong jaga droe beugöt. Nyan deungoe boh hana? Han seulamat bak di, meudum nyang ka lagée nyan ka na ileumèe han seulamat, peue lom hana ileumèe. Nyang keujeuet gara-gara na oknum sidroe dua, uroe nyoe meurembeh keu teungku laén. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhu salihin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Wa fil hadisil ukhra, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah, pendengar yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe. Saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murkanya Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintoe-pintoe keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Allah neubri nikmat taufik dan hidayah. Allah neubri nikmat iman dan Islam. Allah neubri nikmat keuseumpatan dan nikmat keuseuhatan. Nyang mandum nyan adalah saboh nikmat nyang paleng agong neujok lé Allah, nyang han ék taboh yum lé geutanyoe hamba. Leubeh-leubeh meunyangkot deungon keuseuhatan. Pajan meuyum nikmat seuhat watée sakét? Pajan meuyum mata nyang peungeuh watée kabor? Pajan meuyum geupinyueng nyang trang watée ka klo? Pajan meuyum gaki mangat tajak, pinggang mangat bak taduek watée keunong peunyempitan saraf, barô hawa teuh beuseuhat lagée awai? Meunyoe meunan bak malam nyoe, 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon lôn gadée, bak syedara lôn ureuëng syik lôn bandum. Nikmat yang kita miliki hari ini adalah sebuah titipan. Yang namanya titipan akan diambil balik oleh yang menitipnya, itulah Allah. Yoh goh geucok pulang, tolong jaga beugét titipan tersebut. Seulaweuet meutangké deungon saleuem. Saban sari tameulakée tameugadée bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam pula kepada al sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Bak malam nyang mulia nyoe, peureulée tasadari lé geutanyoe bersama, dalam 2 tahun terakhir, para ulama bertubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Dari buleuen 4 2024 sampai ôt buklam, leubeh kureueng ulama Aceh 26 droe neuwoe bak Allah. Soe teuma buklam atau malam baroe, Walidi Dami di Arakundo. Pimpinan dayah Dami nyang tajak dinoe lewat jeumbatan Arakundo, blah uneuen na pesantren Dami meutuléh. Beliau adalah guru rohaninya pendakwah kondang di Aceh. Yang pertama, Teungku Asnawi Arakundo inan geumeugurée. Yang kedua, Teungku Masyhur Wahroni, pendakwah Pantan Labu, juga inan neumeugurée. Meunyoe meunan, peue dali meninggalnya para ulama? Óh tapeugah bak ureuëng awam, geuseuôt lé ureuëng awam, kiban bék meuninggai ka trok ajai. Kiban bék meuninggai ureuëng nyan ka tuha-tuha, beutôi syedara, hana meugeusé lagée haba droe. Tapi nyang geuyue tanyoe putra, sikrek tutoe Rasulullah. Min asyratis sa'ah ayyurfa'al ilma wa yasbutal jahla. Seubahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah, neuangkat iéleumé lé Allah lam donya, neuteutapkan keubodohan. Iéleumé lam donya neucok pulang lé Allah. Watée iéleumé ka geucok pulang, tinggailah jahi, jahi, jahi. Pakiban cara Allah neuangkat iéleumé Allah? Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah Ta'ala hana geucok iéleumé lam donya nyoe seucara intiza', seureuntak sigoe cok nyang neucok bak hamba neuh. Lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Teutapi Allah neucok iéleumé lam donya nyoe deungon neucok pulang para ulama, hatta la yabqal alim, sehingga hana lé meusidroe ureuëng alim. Watée hana lé para ulama lam donya, tinggailah para juhala-juhala. Itulah orang-orang bodoh. Akhirnya, nyang ta-angkat, nyang ta-angkat keu panutan, nyang taangkat teumpat murajaah, itulah orang-orang bodoh. Watée tateumanyong bak ureuëng bangai nyan, fa aftu bighairi ilmi, mereka memfatwa tanpa ilmu. Watée ipeuteubiet huköm tanpa ileumé, fa dhallu wa adhallu, sesat yang menyesatkan. Oleh karena demikian, 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon lôn gadée bak ureuëng syiek lôn ban bandum. Mari sama-sama kita mencintai alim ulama. Mari sama-sama uroe nyoe taturi leubeh jiôh siapa itu para ulama. Bék teubayang tanyoe. Agoe, pindah yuk, Dek. Pindah yuk. Duduk samping mantong. Ya. Nah, ya. Nunggu nyoe malam. Beutaturi ilée alim ulama, siapa para ulama. Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu lam kehidupan umat gata dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka yang mencaci maki alim ulama. Ulama adalah gurée ateueh nyang peubleuet mata di gampông. Taturi nyang beutôi, taturi nyang salah beureukat adanya gurée. Tatuoh taharah uroe nyoe. Tatuoh seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Taturi syarat sah fasid rukon ibadah beureukat na gurée ateueh. Tatuoh cara mandi janabah, ibadat, muamalat, munakahat, jinayat, bandum kita paham beureukat adanya guru. Maka gurée neuh nyan ulama lam udeb neuh. Tuba, anda akan bahagia jika mengenal itu ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa seandainya tacaci maki alim. Nan turi ulama, Umi? Hai, turi. Lôn beurangkat dari Pidie Jaya, jiôh mak. Bireuen lôn kubah, Aceh Utara lôn kubah, Kota Lhokseumawe lôn kubah. Akhirnya sampai ke Aceh Timu. Trok bak simpang lôn ék keunoe 27 kilo. Jadi, mangat jagong bak na soe seu, mangat haba bak na soe eu. Lôn tukang peugah, droe tukang eu. Óh lôn tanyong neuseuôt, bék bangai gob tanyong. Meuseu lôn kutanyong han seuôt kan, ka kheueh lôn lagée peutinju hana lawan. Umi nan turi ulama. Ya, kan enak macam tu. Ha, bék gigik ku dia. Hana turi ulama bék teubayang beumeucéh beusurban culée. Bék teubayang ulama beumeucéh meujubah. Bék teubayang ulama surban ubé raya, janggot meureuh-reuh. Walid nak Dewi pih lagée nyan janggot. Ka, bukan tiap-tiap bersorban itu, tapi ulama bersorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Oh, teungku ulama beumeujanggot, kaméng bhok dum janggot. Beumeusurban, awak Banggali ubé raya surban. Imeukat manok potong ipasai surban. Oh, beumeujubah, di Arab Saudi, awak meukat kaméng jubah ipakée. Mungken na ureuëng chik tanyoe nyang jak haji, watée keukurangan bak ibadah haji dan umrah, na geusie dam. Dam nyan kaméng, domba, imukat lé awak Arab. Geupike ulama, meugeucom jaroe geubalek-balek. Muah, muah, muah geucom. Padahai kon ulama bak geupike jubah ulama. Nyang keujeuet beda di Arab ngon di Aceh, nyang keuinan sagai. Di Arab, awak meukat kaméng hi teungku. Di Aceh, teungku hi ureuëng meukat kaméng. Keujeuet lakée meu'ah gurée-gurée teungku-teungku, tanyoe teungku nyoe beurapi beulagak. Adak janggot beulagak, bék janggot lagée peureudée trieng sikrek saho. Adak na kumieh beumeusaneuk, bék kumieh meubuti lagée Hong Peng Hung. Beulagak, adak bajée ija krong murah hana masalah, nyang penting Beurapi, nyoe meumohon di kamoe. Kadang na peurumoh-peurumoh teungku lam kawan nyoe. Setel bacut. Bèk taeu teungku, taeu jiôh keu kueh lapéh warna. Pelangi-pelangi warna. Bajèe mirah, jakrong itam, kupiah pink, anco teungku ah. Beurapi, na deungoe apa hana? Meunyoe meunan, cintailah alim, bèk tanyoe teumasok manusia nyang mencaci maki alim ulama. Na deungoe apa hana? Gampông nyoe na beungèh-beungèh keu teungku, na picrok-picrok teungku, picrok teungku kon cok aneuk batèe tacruk, óh geupeugöt majeulis na tom neujak. Ha, ka ubit su. Na neujak. Peunoh-peunoh meulasah. Ulak-ulak. U luwa meulasah, lam meulasah soe? Paléh-paléh ulèe beunteueng, bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan ka neubi jéh ureueng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bak titék-titék asai mula. Nyang dua neupasoe keudroe di rumoh. Peue aneuk batèe, peue aneuk bakoh hom nyoe. Ha, keujeuet bèk tahina alim ulama. Kata-kata takdim hormatan yang sangat lambung, ukeue terhormat kepada para abu, abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di gampông Sarakaya, peue? Seumanah Jaya. Desa nyoe ju ingat that. Ha, ulama nyang na sajan tanyoe. Kemudian hormatan takzim kru seumangat gurèe tanyoe bersama, aneuk ureueng droen gurèe lôn, Teungku Mahlil. Alhamdulillah, itu sosok orang yang berkat. Beliau mengkhadam Abuya Mawardi. Na padum goe meurumpok ngon lôn, watèe lôn pidato di Pantai Barat Selatan. Juga penghormatan takzim kepada Teungku Keuchik, Imum Syik, Imum Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, dan unsur muspika, dan mandum-mandum tamu undangan nyang hadir bak malam nyoe, dan mandum jamaah mak ngon ayah, dan juga terakhir operator sound system, penghormatan yang sangat lambung dengan suara soundnya yang begitu indah, begitu mangat, cocok dengan vokal lôn tuan, dan juga penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka neuprotokol lôn tuan. Bak malam nyang mulia nyoe nyang phon that lambung kepada segenap panitia nyang neupreh lôn dari Meugleb teulat trok lôn tuan lakèe meu'ah. Nyang peurtama, memang ka leulah han ék lé lôn karat-karat. Malam Rabu baroesa lôn di Lhokseumawe, malam Hamèh di Peureulak Bayeuen. Seuteulah dakwah di Bayeuen malam Hamèh, balek keu Pidie Jaya, suboh trok Pidie Jaya, buklam acara peungon gurèe dakwah di gampông, karena malam Jumat hana lôn jak dakwah na majelis, bunoe lheueh lôn khutubah Jumat di Pidie Jaya, poh 2.15 beurangkat. Lôn pike, watèe gurèe Mahlil geukirém alamat, watèe teugon Google Map, itu biet jalan pintas Medan Banda Aceh. Dudoe ragu lôn, lôn yue kirém sigoe treuk, barô itunyok keunoe. Ibang Meugreb, iteungoh 7, lôn mantong i Lhok Nibong. Alhamdulillah, aléh na sayeuep moto lé beureukat Teungku Mahlil, poh 8 kureueng 10 ka trok lôn bak dayah Teungku Afan. Idéh likot. Lheueh manoe-manoe, kantô kostum, alhamdulillah, poh teungoh sikureueng paih ka standby bak Pingan Bu. Jadi malam nyoe lheueh dakwah langsung balek Pidie Jaya lom. Ha, doa bak umi ka seulamat tajak, beuseulamat tawoe. Lôn jamé malam nyoe jiôh tajak. Raneuk ureuëng preh jamé, bék ilée neuwoe-woe. Meunyoe jamé gohlom geuwoe. Teuma meunyoe awai ureuëng preh jamé woe ngon jamé woe, nyan sama deungon ureuëng preh jamé nyan hana adab. Ha, meunyoe biet neuwoe meuhi ju hana adab. Bék ilée peue malam malam nyoe? Malam peusit gabu. Malam Jumat lôn peudong meukarat lôn. Ha, tajak awak tabaca Yasin-Yasin maksud lôn meunan, bukan. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulidur Rasul. Berbicara tentang khanduri maulid di Aceh, hana gampông, hana daerah, hana pelosok nyang hana khanduri maulid. Walaupun banyak pemahaman yang berkembang di Aceh, semakin mereka obar-obarkan suara mereka tentang bid'ahnya maulid, tapi orang Aceh semakin serentak mengkhanduri maulid. Pakon tatem khanduri maulid? Yang pertama, mahabbah, cinta kepada Nabi Muhammad. Seandainya tanpa cinta tatem kita berkorban, tatem sie manok sie iték han, nyoe mandum karena cinta kepada Nabi Muhammad. Cinta itu buta. Siapa pun penghalangnya tetap kita lawan demi apa yang kita cintai. Bék tapeugah keu Nabi Muhammad manusia spesial. Tapeugah keu lakoe droeneuh mantong. Raneuk yôh gohlom meukawen jameun mungken na lam kawan nyoe ka han le meusidroe. Han geurestu lé mak jameun meukawen ngon bang balah nyan. Tapeugah nyoe lakée meu'ah na balah lam kawan. Nyoe balah i langét kon balah inoe. Peue neukheun lé droe ilôn mak teutap ngon gobnyan mak. Beuneutham mak cinta lôn bulat keu gobnyan. Han neutueng lé droeneuh mak hana masalah. Han neubi duek i rumoh droeneuh pih jeuet, lôn sewa rumoh-rumoh pat laén. Mak ngon yah talawan demi orang yang kita cintai. Geukheun lom lé mak hai neuk, jih beu-oi keureuja, meubeulanja dan peue neukheun mak, uang bukan segala-galanya. Yang penting aku bisa mendapatkannya. Hana peureulée péng, yang penting lôn cinta mati. Lheueh meukawen, mati cinta. Peugah lom hana peue-peue mak, yang penting lôn dua. Hana peureulée kaya, asai ka na keu glah-glah pajoh. Lheueh meukawen, pajoh glah-glah. Nyoe lam kawan nyoe na korban pajoh glah. Hati-hati. Meunyoe meunan mak tamulod cinta Nabi Muhammad, biarkan orang lain mengatakan maulid itu haram, kita tetap khanduri mau. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta? Oh, bikin gelung. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Nyang hana maulid bah meunan nyang keudeh. Nyang keujeuet teukeudi na syedara droeneuh nyang tham-tham droeneuh bék maulid, nyan teumasak aci na intat u rumoh. Saboh rantang neujok, insya Allah, rantang ijok pulang, asoe icok gaji. Oh tapareksa kon hanjeuet, kriet. Kriet bak nek tui kon. Neuteupeue arti kriet? Bék lé inoe nyoe kriet kheun. Kriet, pelit, putra lom, likit. Kriet, lam kitab na dua boh ibarat kriet. Ya. Na kalimat kriet nyan bakhil. Na kalimat kriet nyan syuh. Bakhil ata tanyoe han tabi keu gob. Meunyoe syuh, bék la'an nak bi keu gob, droe han. Toh contoh, kamoe sabe-sabe agam na meupiep-piep rukok. Buka bungkôh rukok, cok rukok sibak teut. Cok bungkôh culok langkeh bak sot. Han geupeuduek icok meja takot ilakée rukok lé ngon. Nyan bakhil, kriet keu gob, hana kriet keu droe. Saboh treuk syuh. Bak geupike takot ilakée rukok lé gob, droe geuhawa rukok han geupiep, dub nan geutheun. Surah jieb ié lam keudè kupi, bék la'an geunak bayeue ié keu gob, droe geupreh-preh gob bayeue. Ha, nyan ureuëng nyoe sang na geuhôi céléng. Nyang neuboh seureukah. Ha, bék kriet. Bék gadoh peugah-peugah, pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet tiep uroe. Jok seureukah, eunteuk neutuléh dub na, u kalon ilong na kriet peue hana. Meu'ah tajak pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet meusaboh nyan. Ente pareksa peurlak pih meugob kriet. Lakée meu'ah. Nyoe masyarakat lôn beuneu'oh beda bahasa mayang ngon kon mayang. Bèk teuka neupreh kèe luwa kadang bukét. Bukai lé, wa batan. Mak, bahasa Aceh kriet lhèe boh. Meunyoe Arab dua boh, bakhil ngon syuh, bahasa Aceh lhèe. Nyang peurtama kriet, nyang keudua kriet that, nyang keulhèe kriet that-that. Kiban kriet, kriet lagèe bunoe, am bi keu gob keudroe jeuet. Kriet that, bèk lah aneuk bi keu gob keudroe han. Kriet that-that, ata gob keu gob jih kriet. Ijok ija krong lé caleg iyue bagi iproh rumoh jih. Tapeuduek keu panitia meuseujid, isumbang péng lé gob, iyue gob meuseujid, geukeubah péng, na kriet? Na kriet? Meuteue kriet. Tapi hinoe hana kriet, idéh laôt nyoe. Tapi na kriet, lakèe meu'ah. Nyang leubeh-leubeh teungku-teungku hanjeuet kriet. Nyoe teungku ureueng peugah gob. Mari sama-sama kita berinfak, bersedekah. Nyoe pahala jariah uroe akhirat. Nyoe masjid sedang membangun. Mari banyak-banyak bersedekah. Nan teungku meusigoe tan na bak peue masjid. Hanjeuet meunan. Keureubeuen meunan cit, i teungku ka dôh geusie-sie keureubeuen gob. I gobnyan tan tom na keureubeuen meusaboh. Hanjeuet. Na deungoe peue hana, nyoe lôn peugah ilôn teungku i langèt, kon teungku inoe. Na deungoe peue hana? Maka hana gèt iduek sifeuet kikir. Bak ureueng agam hana gèt kriet, bak ureueng inong gèt kriet. Nyan. Na lhèe boh nyang gèt bak ureueng inong, hana gèt bak ureueng agam. Nyang peurtama, na deungoe mantong? Nyang peurtama, ureueng inong nyang gèt nyang sombong. Kiban sombong, han bagah seunyam-seunyum keu seulaén mahramnya. Tok seunyam-seunyum keu lakoe ngon mahram, seulaén nyan langsong muka lagèe boh kruet. Nyoe hana, teubiet lam jurông jak keudéh u keudè ranto, bina ureueng agam neuklakson. "Tit, eh, Bang Fadli, tit, eh, Bang Naidi." Ndak boleh. Beusombong ureueng inong. Trok ngon lakoe u rumoh. "Assalamualaikum." Buka pintoe, "Waalaikumsalam." Tanyong, "Peue na?" Na yah si nyak i rumoh, yah si nyak poh 3 geuwoe glé, khum jutôp pintoe, ka jeuet. Bèk hana peue bang piôh lé, jak treuk geuwoe yah si nyak, jeuet na. Nyang ureueng agam deungoe peusan lôn, bèk that bi jak-jak ngon yah agam u rumoh. Meunyoe peurumoh droen mantong hi ureueng. Ma meunyoe peurumoh ka lagèe-lagèe manyèt, hi hana masalah. Nyang keudua, ngon nyang neuyue jak nyan bèk leubeh ganteng bak droen, icok peurumoh neuh. Oke, wah mantong. Hati-hati. Ka, nyang peurtama ureueng inong nyang gèt nyang som. Nyang keudua ureueng inong nyang gèt nyang kriet. Kriet jaga harta suami neujak u glé nyang mita raseuki, na péng i rumoh, bèk tameubi-bi ho laén péng lakoe. Walaupun trok syara lakèe mutang hanjeuet bi, peugah, "Lôn hana péng." Nyang na péng suami lôn, gobnyan hana i rumoh, han lôn teujeuet jok, nyan peurumoh jaga harta suami. Lheueh jaga harta suami, jaga atra droe. Atra droe. Bèk gotong royong. Bèk tena aneuk thon ukeue hi awak likot moh. Ha, bahaya nyan. Kambok, nyang peurtama sombong, keudua kriet. Nyang keulhèe ureueng inong nyang gèt nyang gusun. Nyang mesti ada yang temenin ke mana pun hendak dia pergi. Nyang keujeuet ureueng inong geukheun istilah bahasa Aceh, peurumoh, maknanya po rumoh. Nyoe dum ho ureueng inong jak keudroe, bloe capli, bloe bawang, bloe sira, bloe eungkôt nyang cukôp weueh teuh geuantri tabong gas lom. Di hamil 7 buleuen, cu, tabong cu, cu, deh hana keudeh jih, cu, keudeh hana ideh. Geudong geuantri tabong gas meunan. Cit ta-eu jiôh sang-sang dua boh tabong sajan geuh. I ureueng agam seulo rumoh pipir kok. Habéh hai geuh. Itelepon lé peurumoh, "Ayah pat neuh?" "Bak keudè neuwoe siat jeuet, ié galon ka abéh." "Peue kheun lakoe neuh?" "I kah trok ié galon gob cok." Nyoe ho ureueng agam khususnya nyang yub tenda nyang cong balèe deungoe keunoe. Ureueng agam lheueh neumeukawen wajéb dua boh nafkah, nafkah zahir, nafkah baten. Deungoe beugèt, kiban nafkah lahé, eungkôt, capli, sira, bawang, saka, jeura, haleuba, pakaian, kosmetik peurumoh wajéb lakoe peuwoe. Ureueng inong teurimong bèrèh. Nyang keujeuet pat beda nafkah lahé ngon nafkah baten. Nafkah lahé ureueng inong kheun toh, ureueng agam kheun hah. Toh breuh ayah, hah. Toh eungkôt ayah, hah. Toh bawang ayah, hah. Nyan nafkah lah. Meunyoe nafkah baten, ureueng agam kheun toh, ureueng inong kheun hah. Nambom. Ureueng agam peugah batén kheun. Wajéb puwöng kot capli sira bawang saka hana mada jok-jok péng tok. Neu peurumoh kiban hék keurija. Ya intat aneuk sikula, iseumanoe aneuk iwoe poh 11 i Magun. Ahli nyan lima Magun poh 11 iseumanoe sinyak, ya intat beuet sinyak. Ya cok sinyak poh 4. Hana piôh-piôh aktivitas, tapi tanyoe ureueng agam tok sipeue buet teuh sampai seupôt lalée ngon buet nyan. Nyoe jak u glé, jak u glé sampai seupôt. Kalon hi kiban ka hi. Lagée-lagée meutokrok hi ka. Hék that. Lagée jeuet meunyoe meunan, ureueng inong, ureueng nyang gusun nyang gét, han jeuet jak sahoe tanpa ada yang temenin. Maka suami, tolong temenin istrimu dalam membelanjakan rumah tangga. Droeneuh kadang beu-o neuk bloe capli, neujak ngon ureueng inong, neujak ngon ma aneuk miet neuk bloe eungkôt. Insya Allah, jroh rumoh tangga. Beukah woe bak sot, kon nyan peureulée peugah. Maulud adalah khanduri syukur peunikmat lahir Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kaya batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad, maka sangat pantas, sangat wajar tapeugét khanduri mau. Meunyoe meunan, khanduri maulid adalah khanduri syukur nikmat, itamong khanduri maulud lam bentuk ibadat. Ibadat han geutueng lé Allah meunyoe kon deungon berpondasi keikhlasan. Meunyoe meunan, maulid nyang pertama lôn tanyong bak ureueng gampông nyoe, na ikhlas neumaulid? Bit. Bak hi hana kosong. Beuikhlas. Memang meunyoe maulud phon ikhlas. Ikhlas aci meunan meusibuleuen tu. Rumoh sikula maulud, bak beuet maulud, iwoe aneuk meusigoe mandum. Mak lôn maulud bak SD 50 ribée, bak SMP 100 ribée, bak SMA 100 ribée, bak balée beuet 100 ribée. Peue neukheun? Bah jai habéh péng, aat maulud, aat maulud. Lanjut, maka beuikhlas. Kiban teungku ikhlas? Semata-mata karena Allah. Bék maulud karena hana mangat ngon gob. Pakon neumaulud kak? Lôn hana mangat, lôn ka inong sekdes. Lôn ka inong pageusik, hana lôn maulud, hana mangat ikheun lé gob. Ah, enggak boleh. Maka belajar menjadi orang, karena watée hana ikhlas, ujong-ujong kece. Toh contoh. Droeneuh tanyoe lam gampông ka na hubungan sosial. Jak u rumoh gob, bantu khanduri rumoh gob, pesta rumoh jih, jak rumoh jih, cang gulée, magun, nyoe bukon. Itu hubungan sosial. Watée neujak bak rumoh gob nyan hana ikhlas. Alah bah kujak bak jih, na ijak bak lôn. Watée meukawen aneuk droen meutan teuh ijak, meupép-pép han. Peuet boh ipeukawen aneuk mandum kujak, kawen aneuk kée saboh han ijak. Pakon? Gara-gara hana, maka malam nyoe maulid beuikh. Soe le neusie manok gampông ngon manok potong? Oh, jujur that gampông nyoe ko. Gampông laén mandum seuôt manok gampông. Gampông nyoe manok potong. Manok potong boleh, tapi amanah lôn bék neusie manok mirah. Nyan manok mirah mi hana paih-paih ureuëng tagun, teumasak ngon silop swallow, mangat kab silop swallow. Nyang mangat-mangat boh meunasah. Asoe pha, asoe dada, takue neupajoh keudroe. Muloh sikhan bateuh ba keunoe meulasah. Udeueng nyang meutuléh bak iku 35 wat ba meulasah. Nyang cék-cék cok keudroe. Nyoe ladôm tajak meulasah bak rhue iboh. Lôn peungalaman jameun mak lôn meudike-dike maulid jameun. Kok seumangat meudike kamoe jameun. Nabi neuyupeh-yupeh gendrang ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan 2 thon hijrah, Nabi prang, prang, prang Badar masa nyan. Cukôp seumangat. Watée bagi bu cukôp mangat kamoe. Watée meunyak pajoh bu meupike pha manok teureundang, paih meukab ka bak rhue. Bék lagée nyan. Maka pertama maulid beuikh. Nyang keudua, bak maulid bék na ata hareuem, manok haleue, iték haleue, eungkot haleue. Kiban muphom, bék sampai i gampông nyoe maulud, gadôh manok gampông blah deh. Ikheun lakoe, padum boh dek peureulèe manok? Bang, manok agam meunan meulhèe, iték peulati meudua, siap. Singoh lheueh suboh abang buwoe. Biasa ibuka keudè manok lheueh suboh, igat nyan lheueh suboh ka masak. Ka lheueh meutek-tek, rupanya ata lam geurupoh gob khauri mulod tidak diterima. Meunyoe meunan bèk na ata hareuem. Alheueh nyan lheueh bèk na eungkot hareuem, bèk neupakèk péng hareuem. Kadang lakoe neuh atawa aneuk agam neuh na beureutoh seulot bak lam baroesa. Meunang seulot, peugöt mulod, ndak diterima. Adakala neumulod ngon péng leupie. Tahu nggak apa itu péng leupie? Kon péng lam keulokai. Péng S2. Soe tu'oh kadang aneuk agam tanyoe na lewat boh 100 padum boh. Sabab lawét nyoe sabé ka pakèt-pakèt. Na boh 100, na boh 50, na boh 20. Malah nyang paleng sakét, na boh pré lom. Keu soe boh pré? Keu awak nyang ban-ban teupèh, ipeupré, isiliek. Ha, meudua goe siliek. Lhèe goe siliek ka leumak, ka hawa, hana péng. Ujong-ujong phok jaleng meuseujid. Ujong-ujong peubloe tabong gas ma. Ujong-ujong abéh gadôh boh-boh reuteuek gob i lampôh. Pakon? Karena ka hawa bunoe, ipeupré lé peureuté agam-agam ka plat jih dum. Tapi hinoe gampông nyoe hana, insya Allah. Nyang na peugah ilong nyoe ipeusoh-soh di Allah. Inoe hana, göt that-that, insya Allah. Ya, bèk mulod ngon péng sabé. Tah lom, bèk neumulod ngon péng riba. Uroe nyoe riba itamong lam gampông, rata lorong, rata jurông ya intat péng, péng rentenir, simpan pinjam dan péng peue lom. Simpan pinjam, rentenir dan péng peuutang-utang nyang gampông ah. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 100. Biasa ijak ngon Honda Revo itam. Na BL keue, tam BL likot. Ci seuôt beujujur, nggak ada dusta di antara kita. Gampông nyoe na itamong-tamong péng nyan? Na. Na. Na neucok? Na. Neuteupeue hareuem? Neuteupeue riba? Teupeue alah hai paléh boh ka teupeue peugacok. Poi teupeue bicak. Ai. Na beungèh na? Ya Allah Rabbi. Ai. Itanyoe manusia tateupeue nyan hareuem, tateupeue nyan riba, riba nyan tamong neuraka. Tapi pakon tacok jawaban hana pat lôn ngieng la. Ha, kana keunoe lôn boh contoh. Manusia na akai geubri lé Allah. Inoe taboh contoh nyang hana akai awak nyoe. Awak likot moh. L. Leumo. Neuparoh leumo bak jalan keunan u bateuh. Neupudeb apui i bateuh ubé tenda nyoe hu apui. Neupicrok leumo 10 boh leumo iplueng, neupicrok ngon parang tajam. Dikala leumo ka meuhadab apui, leumo hana akai, ibloh lam apui, peue gisa u likot. Sigoe treuk hana konek lom ah. Neupeuhu apui ubé raya bak jalan, ubé balée hu apui, neuparoh teuk leumo, leumo hana akai, taparoh ngon parang, parang tajam, leumo hana akai, taieu apui, igrob lam apui, peue gisa u likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong, hai bloe, itanyoe na akai, lam apui, lam apui, lam apui teuh uroe. Maka ngon, ha. Ka deuh peugah teungku, hana pat lôn nyang laén, cukôp peudeh udeb lôn. Kon peudeh. Peuturot hawa nafsu, boh bèk ilée. Droeneuh tinggai kawasan nyoe, parah ureuëng droeneuh udeb ngon kamoe ideh. Ci seuôt. Soe brat peudeh uroe nyoe ngon masa konflik? Soe brat? Nyoe peue seuôt konflik baroesa lahé nyoe. Soe mangat udeb uroe nyoe ngon masa konflik? Mangat uroe nyoe. Kehidupan bebas, mita beulanja bebas, lakoe jak u glé, jak galak, jak geuwoe, tapi lam masa konflik jeuet mita rezeki. Pih hana ureuëng maté deuk nyoe bukon? Anjeuet pulang gampông droeneuh nyoe, bèk laan tajak mita rezeki. Jumat hana teubiet. Aneuk budé kan rot thong silang thong dipe. Deungon tabah dah, ka geubeudôh honda geujeungeuk. OM 16 ata teuntara. M16. Ibalah lé awak agam ngon AK-47. Ipeuduek ngon Minimi. Ibalah lé aneuk muda gampông, tisiau. Maka meunan su budé ié pandai musu. Nyang keuneuk peugah putra, Lam konflik cukôp phét udép manusia, tapi hana maté deuk. Nyan péng wala kapéng itamong keunoe u Aceh, lheueh tapi tameugantung bak péng nyan, tateupeue nyan desya, tateupeue nyan riba, tapi keunan tatajok. Nyoe malam nyoe, meunyoe neungakui droeneuh cinta Rasul, neutem khanduri maulud, bék itamong droeneuh lam keulompok manusia nyang geubeungéh lé Rasulullah. Lam kitab Tahrir jilid keudua, bak bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakkilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakkilnya riba, saksinya riba, tukang tuléh-tuléh riba. Hai teubiet péng nyan meunyoe tan saksi, nyan saksi nyan keunong laknat bak Nabi. Hai teubiet péng nyan meuseue meunyoe hana tukang teken, tukang teken, tukang tuléh, tukang keutik, saban keunong laknat bak Rasul. Tahudép pengen syafaat Nabi, tahudép pengen bantuan Nabi, tapi teuroe lalée lam perbuatan nyang neumurkai lé Rasulullah. Kiban makna geulaknat lé Nabi, neubenci tanyoe selaku umat Nabi Muhammad. Na gét deuh su thon lam kupée. Ka jeuet kubah deh péng nyan. Nyan tem meuratéb ngop-ngop, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tem meudoa, doa tulak bala Teungku Imum, meulungkot-lungkot meunasah. Allahumma dfa' anal bala wal ghalaa. Péng riba wék-wék na gampông. Nyoe ho perangkat-perangkat, ci peugah spanduk sigoe malam nyoe. Kami menolak keras bank keliling rentenir dan simpan pinjam yang berunsur riba. Ci peugah sigoe. Nyang leubeh-leubeh ka na bantuan lam gampông uroe nyoe. Putra lam koperasi merah putih, silahkan duek mufakat ngon gurée-gurée. Kiban cara tapeutang keu umat, laba beuna, riba bék na kiban cara. Na cara, na ide, duek ngon gurée-gurée. Bék neupeulabo lé ureuëng gampông ngon riba. Ka seb ureuëng hana seumayang, ka seb ureuëng hana jak beuet, bék lé lalée deungon. Na deungoe peue hana? Lalée pajoh ata hareuem, lam tuboh peunoh ngon ata hareuem, até seumaken tutôp rapat, hana deuh lé azeub. Nyang keujeuet, uroe nyoe tajaweueb malam nyoe. Peue tajaweueb? Pakon ilée item meukat sabée, pakon item cu-mucu, pakon item sogok menyogok, pakon item pajoh riba, pakon item korupsi, peue hana yo keu Allah Taala? Kon meunan geutanyong lé ureuëng. Tajaweueb inoe lagée hadis Nabi. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia neutôp pandangan lé Allah untuk nanggroe, toh donya. Nyang peunteng lôn beuna moto, cara lôn mita. Nyang peunteng lôn rumoh beuna meutingkat-tingkat, cara lôn mita. Nyang peunteng lôn beuna HP lagak, nyoe kamoe-kamoe agam peureuteh HP-HP abang da. Ha, Samsung S25 Ultra lah padang ubit. Atau Z Fold nyang lagée keulokah dua pintoe. Ya inong-inong iPhone, iPhone 16, 15. Keujadian baroesa Banda Aceh nyang geugrebek lé Bunda Eliza. Dibna bak hotel-hotel geuteumeung aneuk inong idroe. Pakon sampai jak mukat droe, hawai nak bloe iPhone 16, ipeubloe ilée iPhone droe. Ini keujadian di Aceh. Hana deuh lé neuraka, hana deuh lé desya, hana deuh lé azeub, pakon ulée ka meupike keu dunie. Lôn beujeuet keu dewan, lôn beujeuet keu bupati, walau uang dimainkan, walau sogok dimainkan, hana deuh lé desya, pakon nyang ulée dunie. Dunia. Nyang peunteng lôn beuna rumoh mewah lhée tingkat, walau bandar sabu sekalipun. Nyang peunteng lôn moto beurubicon, Land Cruiser, hana péng, tamita cara nyan beuna, pakon, karena pikiran semata-mata kepada dunia, maka geutôp geuhijab lé Allah han deuh akhirat. Nyang keudua, wa tafkiru fil akhirati yurisul hikmah wa yuhyal qalba. Memikirkan akhirat, Allah bri hikmah, Allah peuudeb até nyang ka, kiban surah. Neucok péng 1000 neukheun lam até neuh, "Ya Allah, 1000 rupiah péng gob neutanyong singoh. An malihi min aina iktasabahu, pane harta ka usaha." Ha, ék lôn jaweueb, ya Allah. Lheueh nyan tanyong lom, "Wa ma anfaqahu," lheueh na harta ho ka ba. Ha, ék lôn jaweueb, ya Allah. Jangankan lôn jak jaweueb ata hareuem, nyang ata haleue lôn mita, susah lôn pertanggungjawabkan. Inan keuh geubri hikmah lé Allah, han roh tacok ata gob. Meunyoe meunan, leubeh gét ya Allah lôn udeb gasien, tapi hana bergelimang ngon ata hareuem, daripada udeb kaya, han ék tanggong jaweueb ngon ata ha. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe, na pengen udeb bék le habéh biaya? Na pengen? Konsepnya nak bék le habéh biaya, udeb bék le gaya. Nyoe gaya han cocok ngon teumpat tinggai. Teuta eu gaya sangsai kota metropolitan tinggai. Teubiet kota Peureulak sigoe tapike peurumoh sekda. Teutrok keunoe meukinong sekdeh na soto. Teubiet ureueng inong, teuta eu peutakheun kan, "Masya Allah, kakak nyan lagak that. Subhanallah, tabarakallah." Nyan ta eu peurumoh, ta eu ucong lakoe, "Innalillah." Nyang keujeuet udeb lagée keu ureueng jameun, jak ban laku pinggang ban laku i, tangui ban laku tu, pajoh. Keunan ikheun lé Ramlan Yahya. Tajak ban laku linggang, oh, tapinggang ban laku ijang, tangui ban laku teubo, oh, tapajoh ban laku atra. Nyang keujeuet Umi, konsep bahagia itu syukuri nikmat yang, na pengen bahagia? Na pengen bahagia? Pengen bahagia udeb bék lagée gob, beulagée droe. Bahasa lôn, nyoe neutuléh kata-kata, neu-update teuk bak Instagram, bak TikTok. Kalon keunoe beugét-gét. Bahagia bukan pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Keubukti, lôn boh contoh. Droeneuh neuduek ngon suami bak teras rumoh. Nyang lagée nyoe jalan. Teuseupôt na ureueng gampông ijak meu'en ngon lakoe ngon Honda. Droeneuh ngon lakoe neubak teras. Teuneuk gob peuduek jaroe cong pha lakoe, isawak keueng cong rueng lakoe. Peue neukheun bak lakoe neuh, "Hai ayah, hai, na lôn, neueu gob, kiban seunang udeb." Tiep seupôt jak meu'en ngon lakoe, ka lagée droeneuh saho hana ba teuh. Nyan soe kheun, tanyoe nyang duek bak teras, tapi ureueng jak ngon Honda, ikalon cong droeneuh cit. Icukéh inong icong Honda, "Dek, na lôn bang." Ka eu awak jih. Bak teras rumoh iduek bahagia. Ka lagée kah tiep uroe ka pakat jak. Nyang hana bahagia soe, bandua hana bahagi, pakon hana pandai mensyukuri nikmat yang sudah, na deungoe peue hana? Maka peusan lôn malam nyoe, le gaya teutap le abéh biasa-biasa mantong. Bék leubeh that udeb. Tapi neupatéh jeuet han, gaya ureueng inong ngon ureueng agam lheueh keu ureueng i, fashion perempuan tu nomor satu, bang. Hana patéh, lôn tanyong keunoe, ci deungoe keudroe, lôn tanyong keunoe. Dak eu lakoe mita péng meulungkop-lungkop lam gli. Teuh keu peutrang kayèe, meusupa-supa kayèe teuh keu peutrang kayèe meunan. Lôn weueh lôn, teuh lôn keu na ureueng ba Honda peutrang kayèe nyang weueh lôn. Meunyoe duek nan hék yah mita péng, meunyoe aneuk batat, keu ngon kayèe nyang tapéh hempa. Umi, nyoe meuseu di ureueng agam deungoe, deungoe, bèk sasangkon buah ilôn. Mak, meuseu buleuen 10 nyoe, i gampông droen na pesta lam buleuen 10 peuet pat. Lam buleuen 10 peuet pat. Neuteujeuet sôk bajèe-bajèe sat. Kalon. Han teujeuet, nyang ka na saboh ijo botol, payah bloe lom warna maron. Tapi kamoe agam, saboh bajèe beureutoh uteuen meujak. Contoh lakèe mak, meuseu perangkat desa na icok bajèe paték seragam. Nyan ho nyang jak bajèe nyan. Pesta nyan, nujoh nyan, molot nyan, khauri blang nyan, khauri jeurat nyan. Hana sut-sut. Keuneuk peugah putra hana malèe pede, tapi ureueng inong fashion nomor satu. Nyan nak jak khauri, ba bajèe-bajèe u keudè, jak mita jilbab. Ha, peusabah warna. Allah ya Karim. Boleh bergaya, silahkan. Geuyue meugaya nak lagak, beucocok ngon awak jih. Na deungoe peue hana? Oi, na deungoe? Ah, maka gara-gara nyan keuh terjerumus tanyoe lam perbuatan ha. Banyak suami terlibat KPK bak deungoe haba mamèh peurumoh. Idi, Bapak di kantor kan keuangan, Pak. Bapak habéh sigi, Mamak pengen lah mobil HRV pakai sunroof tu. Mubuet lakoe demi aneuk miet, thon ukeue ka sôk bajèe oren. Gara-gara Ureuëng mau hati-hati dan waspadalah. Mereka bisa membunuhmu. Bukan laén deungoe mantong. Deungoe mantong, lakée meuah gurée, Teungku Imum mungkin pendakwah paléng hancô gampông nyoe keu kali nyoe. Lakée meuah. Ka, wa bak salaf. Yang pertama, maulid beuikhlas. Kedua, bék na ata ha. Yang keulhée bak maulid bék na perbuatan haram. Teuh perbuatan haram, bék meuadok-adok inong ngon agam. Ureuëng inong sabe ureuëng inong, ureuëng agam sabe ureuëng agam. Nyoe ladôm ka meucaplok-caplok, meucaplok-caplok, ndak boleh. Kadang-kadang na bak maulid dikelilingi atau dikée-dikée péh hadrah, ureuëng gampông hantom geungieng. Geujak sama-sama teubiet, meulasah ureuëng inong teubiet, jak lôh-lôh kamera-kamera, di ureuëng agam pih nyang geulôh. Maka ka meusapa-sapa, ka meupéh-péh ureuëng inong ngon ureuëng, itu ndak boleh. Peue lom meupéh-péh bahô ngon mantan jameun. Ka meupéh, "Ya Allah, Bang Fauzi ya kau." Ka cok leumboi HP. Pat bang lawét nyoe, jaroe na peuleueh-peuleueh lé. Ka lagée Shahrukh Khan laju. Ha, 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 ha. Cok leumboi HP, CLBK, cinta lama bersemi kembali. Pat bak maulid itu ndak boleh. Dan dengar, lôn koh bacut ayah. Ya, ka ingat lôn. Hana meucéh bak maulid bék meuadok-adok, leubeh-leubeh lom bak pesta. Nyoe lôn kalon pesta tanyoe di Aceh uroe nyoe ka iteubiet di luar kadar norma agama. Mak, pesta perkawinan nyan kon adat, nyan kon budaya, syariat. Soe syariat? Nabi yue. Bak soe geuyue Nabi? Bak Abdurrahman bin Auf. Neukheun lé Nabi, "Wahai Abdurrahman bin Auf, bak walimah gata tasie waloe sineuk kaméng." Geuyue peugét khauri watée meukawen Abdurrahman bin Auf, waloe geusie sineuk kaméng. Dan Nabi meukawen droe geuh deungon Safiyah na geupeugét walimah, waloe geubi keu jamé cuma kurma, culok ngon susu kering. Meunyoe meunan, khauri pesta bék teujadi unsur maksiat. Nabi geupeugah lom, geuyue muzahir-zahir, geuyue peumasyhur nikah nyan, geuyue meunikah lam masjid. Alheuh nyan Nabi geutamah lom, geuyue khok dafuf bak pesta. Peue teuma dafuf? Rebana. Trok itu baru. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Geuyue khok. Uroe nyoe na lom. Pane na, meunyoe beureukan na teuh pesta na baca idalae, teuh pesta na meudike trok itu baru. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Inoe na lom. Pane. Inoe bak pesta hana meuteupeue-teupeue tra dum. Oh, Dek Tia Monica. Ladôm jih rasa bumoe meuguncang. Nyoe lôn peuingat malam na peurangkat-peurangkat nampat. Neupeuteubiet saboh statement lam gampông, peraturan. Pesta boleh, undang MC pun boleh, tapi beumeusyariat. Peue teuma tugas MC? Lôn pribadi galak bak pesta na MC teratur dan terarah, tapi beumeusyariat. Pat jok miet keu jih watée trok intu. Nyoe selanjutnya peunukaran ranup lampuan. Selanjutnya tuka payong blah ureuëng intat ngon blah ureuëng preh. Selanjutnya ék u cok panggong dua belah pihak keluarga. Nyoe mak tuan, nyoe yah tuan, nyoe meulintée, nyoe meulintée. Peugah, selanjutnya acara peuet capli, selanjutnya peutrapot lom, beupanah lom. Silahkan, ot nan mantong ka lheueh nyan, jok seudeukah keu MC, buka pintoe rot lakée idin. Nyoe mulai poh 9 ureuëng beungoh miet bak MC, sampoe poh 3 seupôt. Trok bak-bak ureuëng rhah pingan ipeugoyang lé MC. Peuék lom bencong-bencong laén keunan ucong pentas. Neukalon kiban media ureuëng-ureuëng kawin. Pakon lagée nyoe keujadian? Yang pertama, berdiamnya orang benar awal kehancuran. Yang kedua, apabila kesalahan terus dibiarkan, tunggu tanggal mainnya, kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Meunyoe uroe nyoe hana tameutham-tham lé bak pesta lagée galak-galak droe jih aju, preh 15 thon ukeue, meunyoe neutham, ureuëng tham nyang ipoh, preh. Nyoe sigalak dah na. Peuék tim-tim bridesmaid lah keunan ucok panggong. I bridesmaid nyan cok bajée beusama. Meunyoe ungu-ungu mandum, meunyoe pink-pink mandum, yah ék ke-ke. Peujeuet bridesmaid nyan bajée beumuduyueng mandum pakon. Thok bajèe kok seumpét-seumpét, lakèe meu'ah. Kolor meutipèk-tipèk kolor. Nyang duek bak preh jamé peuté Pak Geuchik. Pak Geuchik, Teungku Imum, Teungku Khatib, Pak Mukim duek, teulewat hantu nyan ngieng, han geungieng, hana meu'oh, óh geungieng, méh moh. Pakon hana iteubiet pikiran meusaboh pih? Pakon meunoe pesta kan? Nyoe pat pesta, kiban dalil pesta? Bèk hék that neuk lop kitab, Siyarus Salikin neulop laju jilid 2. Neukalon inan kiban pesta. Bèk pesta lam gampông, beureukat, beureukat tapeugah keu gob. Pai takingon beureukat tapeugah keyboard-keyboard. Ureueng nyoe ka bak tanyoe. Na jeulaih? Na jeulaih? Bèk sangak-sangak tok, bèk singoh uroe geuh sot mantong. Ya, lakèe meu'ah gurèe, lôn meunan droe lôn, lôn peugah haba ureueng, lôn ureueng meureudu, matahu su meutaga. Dayah lôn ngon laôt 300 meter, maka ureueng binéh pasi kon klo pri, klo klekson barang. Na jeulaih? Na jeulaih? Na beungèh neuh? Alhamdulillah. Oh, pandai beungèh meusapat binéh, oh, binéh gleh, beungèh lé. Ya, meuka. Wah, wah, nan deungoe mi, bèk lé peugöt nyang kon-kon. Nyoe donya ka toe kiamat, toe that ka, toe that-that ka. Ulama geucok aju-aju lé Allah, ureueng maken bakhe, fitnah bermunculan macam-macam, manusia digoda terus oleh dunia, hana lé rasa malèe manusia uroe nyoe, na malèe lah. Ci kalon bak TikTok beutôi lé lôn na malèe. Rela geutem buka bajèe geumanoe inonton lé ureueng cukôp ramé, demi gift bacut sagai rela geuombar-ombarkan aurat di media, na lom rasa malèe? Hana lé. Tanda donya ka toe kiamat. Fitnah tu. Beureukat tapike tajok keu teungku, seulama aneuk nyoe trok bak teungku, teungku pih nyang geucocok. Lakèe meu'ah teungku. Ha, fitnah akhir zaman ini. Maka lôn mohon, uroe nyoe soe mantong nyang carông peuseulamat droe, insya Allah akan, meunyoe droeneuh neupeulalè droeneuh deungon kelalaian nyang ada, maka anda rugi dan sangat rugi. Beukawa bak that. Nyang keulhèe, maulud bèk na buet hareuem. Toh lom buet hareuem bak maulud, bèk meninggalkan sembahyang. Sibok ngon preh jamé, seuseumayang luho asa tinggai. Beudôh Teungku Imum geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang seumayang, seumayang aju. Nyang sibok i luwa, sibok i luwa aju. Teungku Imum seumayang ilèe. Teungku Imum, sakét dak pruet. Untu beudôh. Kah pakon luwa kuto. Wak kantô lé beuh, lheueh seumayang mata iduek bak soe inan. Ya, nyang lucu kan nyan na saboh daerah lôn jak dakwah, awai trok. Rubah bak pineung keu panggong. Kheun Teungku Imum, aneuk muda, taseumayang ilèe, eunteuk tapeupah pineung nyan. Peue seuôt, hana peue Teungku Imum, nyang seumayang-seumayang aju, nyang peupah panggong, peupah panggong aju. Kheun Teungku Imum, oh nyoe, saboh lumboi dua geuh. Mak, bèk anggap remeh peukara keubah seumbah. Uroe nyoe tapeugah kafé peuanco, beutôi bukon? Yahudi peuanco Islam, Nasrani peuanco, oke, tôp bab keu awaknyan. Uroe nyoe droe teuh tukang peureuloh agama. Siapa? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh. Lôn tanyong, nyang seumayang peudong? Seuôt, nyang seumayang peudong, nyang hana seumayang peureuloh. Di gampông tanyoe na peue hana ureueng hana seumayang? Sama deungon dia tukang peunghanco, alasan sika siribèe. Peue lom tanyoe sibok jak u glé, alasan sibok. Ya inong pakon ka hana seumayang, idéh lôn halangan. Nyan tiep that kana. Alasan sibok sabe. Alasan sibok di glé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ureueng agam. Ureueng inong peue alasan? Alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalè, ka lalè. Hana lé rasa malèe. Lom. Ha, tu. Alasan bah siat teuk, teungoh lalè lampôh reuteuek. Preh jabatan beuôt teuk, dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôt teuk, dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Oh he nyan toh nyang jeuet ulée lôn. Umi, ureuëng syiek lôn yang berbahagia. Salat jalur dekat kita dengan Allah. Salat jalur bermunajah kita dengan Allah. Salat mi'rajnya hamba dengan Allah. Meunyoe meunan, limong boh watée seumayang padum rakaat? Ya, na seumayang. Hei, na jak beuet neuk. Duek beugöt lah, nyang göt duek inoe kubi hadiah, duek. Nyang göt duek lheueh dakwah bi péng, beugöt duek. Lakée péng mak. Mak, padum rakaat seumayang, mak? Siuroe simalam 17 rakaat, salat zuhur jam 6, poh 4 leuhô. Brat mahayal. Neuk, rukon, kubah HP. Rukon seumayang padum boh? Berapa perkara rukun sembahyang, nak? Berapa, nak? Peue kata? Oh, peue? Padum boh rukun sembahyang? 13. Pertama, ka wujud lom. Kheun sama-sama, agét-agét teungku kheun. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé 10, asèe tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhèe, nyang phôn lagèe lôn calitra, nyang phôn qalbi dua, qauli keu lhèe teuma barô sipeugah jak beuet. Ai, siuroe simalam 17 rakaat, salat zuhur empat rakaat, asar empat tambah empat, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib lhèe, isya peuet, lhèe tambah peuet, Allah tôb nuraka tujoh. Amin. Suboh dua, rakaat pertama Allah peuampôn dosa malam, rakaat kedua Allah peuampôn dosa uroe. Amin ya rabbal. Teuma ék meumada ngon amin-amin seumayang tan. Bèk beu-o seumayang. Ureueng hana seumayang geupeutreun laknat lé Allah, itam sibak-bak u dari langèt, man han deuh takalon. Apabila rumoh tangga peuet droe ureueng seumayang, sidroe tai seumayang, gara-gara jih sidroe meurembeh ban saboh rumoh, hilang beureukat rezeki. Péng na, tapi sép keunoe han sép keudeh, sép keudeh han sép keunoe, udép gali lubang tutup. Nyoe keuh nyoe pakon gadôh beureukat rezeki, keu nyang bi rezeki kita lupa. Na deungoe peue hana? Uroe nyoe ipeusibok lé donya. Gara-gara sawét nyan tinggai seumayang. Gara-gara sawét nyan tinggai Jumat. Gara-gara meukat nyan tinggai jak beuet. Gara-gara keureuja nyan tinggai agama. Nyan rugoe. Rugoe. Na deungoe? Na deungoe? Ka jeuet watèe ihôi azan tajak aju. Makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah siapa? Manusia. Soe peugah? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Paleng sempurna neupeujeuet lé Allah geutanyoe manusia. Ho rot sempurna, rot diri kejadian, bukan sempurna di sisi penilaian. Rot kejadian lagak tanyoe aduen, punya akal, punya nafsu. Rot penilaian gohlom teuntèe. Kadang mantong gèt manok ngon ureueng. Umi na manok di rumoh. Singoh beungoh cok breuh saboh reugam, truk u likot moh. Sagoe nyoe cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon merdu seperti. Krrr, ijak manok? Na akai manok? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi ijak. Tacok ôn keureundong tahôi kaméng. Bak! Ijak. Padahai bèk takheun tapi jak. Tajak u lampôh na tapula bak bi, soe nan Teungku, nyang kuh-kuh boh bi gok tapi. Mister Bai alias Bui. Taheuek-heuek bui idang bui plueng. Bui hana akai taheuek-heuek iplueng, manok kaméng hana akai taheuek i, manusia na akai peue hana? Ci seuôt na akai peue hana? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Hana gèt kudeungoe, kaméng peue ureueng? Na geujak? Kaméng udeh. Nyang keujeuet mata na deuh kalon masjid tapi han deuh. Geulinyueng na deuh deungoe azan tapi klo. Nyang klo kon geulinyueng, nyang buta kon mata. Buta nyang buta mata ha. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho. Lom. Nyang keu nyambut. Punya otak tapi tak berpikir, punya hati tapi tak merasa. Kita sebagai manusia yang punya pemikiran, maka kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan. Lagèe kaméng. Nyoe malam nyoe nyang ka teuduek-duek tahe nyoe, nyang ka balek dipundakkan kewajiban. Maka nyang merasa droe punya akal, hadir ibadah. Tapeugah kafé, Cina di kidée-kidée, Cina di Idi. I Peureulak na Cina? Hom. Langsa na Cina. I Cina meutuwah nyan, poh 6 itôb kidée. I Cina raya mata, poh 6 barô ijak keudée. Meugreb nyang teuduek-duek kidée, ureueng Islam peue ureueng Cina? Meugreb nyang teuduek-duek bak kidée, ureueng Cina peue ureueng Islam? Na ulok, beureutoh ulok. Ha, bi geumpa, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ilallah, ya Allah, ilallah." Ha. Watée uroe nyoe ulok-ulok, bék syedara lôn, bék lalée deungon keuhidupan dunia sementara, akhirat kekal selama-lamanya. Nan deungoe peue hana? Ho ayah-ayah lôn, mak lôn, bék lé neukubah seumayang, walau akai mantong brok. Akai mantong peungeut gob, akai mantong cut gob, seumayang, seumayang aju, ceumeucue, ceumeucue aju. Tapi keuneuk peugah kon jeuet ceumeucue jeuet seumayang, dang-dang ék taboh ceumeucue, seumayang aju ilée. Bék sampai sapeue tan. Nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Jamaah yang dimuliakan Allah, woe bak sot haba geutanyoe. Nyoe malam nyoe bék na lé i rumoh nyang tan seumayang. Na meulintée hana seumayang pugoe. Lheueh tapugoe hana ibeudôh, usé meulintée rumoh. Cara usé meulintée deungoe lôn peurunoe. Nyoe dumpeue na malam nyoe cukôp jai pat lam moto hana habéh kupeutreun lom. Kai. Singoh beungoh ibang suboh poh 5.15 biasa mak-mak tuha-tuha geubeudôh kat seumayang. Lheueh seumayang suboh teungoh 6.10, neukalon kama meulintée ka lahu lampu. Nyan cok peujampôh sampôh abée. Ulée peujampôh beumupéh-péh kama meulintée. Pap, pap. Kheun sikrek, han leukang-leukang broh paléh nyoe inoe. Nyan hana treb, thap ibu lampu. Ka hu lampu neuwéh aju. Neu-eu ka peungeut kée lampu ka peuiet tan su. Ha. Cok peujampôh puréh rot luwa bak jeundela. Krah, krah, krah. Kheun sikrek, ikah labah, meuhang glah kutot keuh. Meunyoe meulintée punya tangkorak, beungoh keupeuet ibungkôh bajée lakée idin. Teuh lakée idin peue ikheun mak neupeu idin keu lôn mak. Lôn nak duek bak keudée, lôn sewa keudée-keudée. Neukheun, pakon teulat that ka lakée idin, peukah han beurokon-kon. Hati-hati. Na deungoe peue hana? Uroe nyoe tanyoe lam gampông nyang na that meuhi ayeb TikTok ureueng meuzina. Asai meurumpok ureueng meuzina, huom lasa, wah, pap. Ma keu kapoh bandét gampông kée, ha, bakheun. Padahai nyang tumbok nyan teuijak gampông gob jih nyan buet cit padahai. Kheun lom, teubiet ureueng-ureueng inong teubiet, inong gatai, jak ba-ba agam gampông malée atan. Igob ka tuha ka lagée nyan, ka tuha pane lom. Teuh muda beurangkat nyan ngon gob. Seakan-akan brok that-that ureueng meuzina, padahai seumayang tinggai saban cit. Hana soe teunak ureueng tinggai seumayang, nyoe peugah. Aci na ureueng meuzina, ipoh meuhan. Itumbok meuhan. Iseumalée meuhan. Na pernah ipoh ureueng hana seumayang? Ci pike tanyoe malam nyoe. Kan bermakna eunteuk tena ureueng zina, bah meunan keudeh kon. Bék sang-sang mungkar nyan cuma, bék sang-sang mungkar nyan cuma ceumeucue. Sineuk manok icok ipoh jiem. Pat keujadian ureueng di Aceh nyang TV cue maté pancuri ipoh. Dub na yuem TV, dub na nyawöng gob. Nyoe malam nyoe lôn peuingat lam kawan nyoe, teukeudi nan tueng pancuri, meunyoe roh droeneuh nyang poh pancuri, kalon keunoe, nyan boh soe droeneuh. Thap! Patah igoe gob, 5 boh unta payah bayeue. Galak that seumupoh. Kan bermakna tabiarkan pancuri, bukan. Tapi pakon mungkar judi hana soe picrok, mungkar tan seumayang tan soe peureumeun. Nyang keujeuet, nyoe lakée meu'ah Teungku. Gurée-gurée lôn, perangkat-perangkat gampông, imam, keuchik, ci kalon balek, ci kaji bali, mungkin na gurée nyang ku Mahalil, ci kaji kembali tentang tugas. Apakah meuseu meu'ah cakap, meuseu imum, peue tugaih gobnyan ot dang-dang imum seumanoe manyét tok? Meuseu keuchik, peue tugaih gobnyan ot teken-teken surat tok? Ureueng tai seumayang bah meunan keudeh. Ureueng hana puasa bah meunan keudeh. Ci kaji balek, bék lôn peugah ilôn. Ci duek keulayi, ci hôi gurée-gurée, ci kaji. Sampai di mana tugas kita? Ha, dalam mengontrol wilayah yang kita pimpin. Nyang keujeuet pemimpin nyan hék that-that. Begitu meunang, nyan bék keu alhamdulillah, langsung keu innalil, pakon, kaki siblah ka lam neuraka. Sagoe jih main judi, keunoe meurusan. Sagoe jih i hana seumayang, nyoe keunoe meurusan. Hati-hati. Nyan, maka meunyoe meunan uroe nyoe, ho aduen lôn, ho syedara lôn, sadarilah dan insafilah. Dunia hanya sementara, akhirat kekal selama-la. Jeuem ka poh 11, ka jeuet tajak woe. Poh padum cit? Poh 2. Maté kèe dakwah poh 2. Ya keu ku Mahalil dia cerita, hana paki-paki banyoe. Dah, oh. Ya, tapi hana peue-peue. Ha, ilôn meuseu lôn piôh dakwah poh 12, ha. Ranuh dua ka teungeut meugroe-groe. Ilôn gohlom trok-trok. Tapi hana masalah. Demi dirimu, kukorbankan segala-galanya. Bukai lé, ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, wa ba'san. Takhanduri maulud cinta Nabi Muhammad, cinta Muhammad bukan sekedar khanduri mau. Meuseulaweuet tak jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam. Wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi, keulah arti maulid saja. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Nyoe malam nyoe lheueh dakwah beudapat tapuwoe hasil. Putra hasil, tacok saboh dua akhlak Nabi agar jeuet keu contoh lam keuhidup. Ék neudeungoe lôn peugah akhlak Nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan yang baik, yang patut untuk kita contoh agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe. Yang pertama, akhlak Nabi yang paling mulia yang membuat kita cemburu adalah Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe Nabi neuwoe bak saboh teumpat peperangan. Nabi neupiôh hék yup bak kurma. Teungoh Nabi neumeuleupie-leupie, neumeudirui-dirui yup bak kurma, Tiba-tiba lewat Yahudi. Yahudi nyan ka beureukan ka ipreh-preh nak poh Nabi. Tapi Nabi sabe-sabe neujak ngon sahabat. Maka bak uroe nyan Nabi seorang diri, icok pideueng lé Yahudi, ipeuduek pideueng bak takue Nabi. Peue kheun lé Yahudi nyan? "Muhammad, ka beureukan lôn preh-preh kah Muhammad sabe-sabe ka jak ngon sahabat. Uroe nyoe gata sidroe Muhammad, nyoe pideueng ka bak takue kah Muhammad, ci seuôt, soe bantu kah?" Nabi menjawab, "Tidak ada satu makhluk pun yang mampu bantu lôn kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh neukheun nama Allah, geumeutar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue kheun Nabi? "Beunakon ka tanyong bak lôn soe bantu lôn, inoe kutanyong bak kah soe bantu kah." Inan keuh tinggi-tinggi Yahudi nyan. Teuingat that lôn na lôn nyan. Peue kheun lé Yahudi nyan? "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, kecuali gata tatem peumeu'ah lôn Muhammad." Nyan, ayah. Rupanya ayah ureuëng raya su watée gohlom talo. Asai ka talo ka hana su lé. Gohlom talo, e o, e o, e o, pe po, pe po, plak talo seungab lagée teupeuleueh manyöt. Pajan deuh lom, mantong keu deuh lom. Ka talo nyan, hai, talo nyan, buka talo nyan. Maka geukheun Nabi, "Nyoe pat pideueng cok pulang, kesalahanmu aku maafkan." Akhirnya, Yahudi nyan direbut jaroe Nabi, "Muhammad, tapeutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya Yahudi tamong, peue tacok iktibar lé tanyoe malam nyoe, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, tanyoe ureuëng gampông nyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah salah gob. Siap? Oi, siap? Neutem peumeu'ah gob? Bit? Tidak kupetis. Peulom nyang sakét meunyangkot ngon ulée até, oh, piôh. Kheun lom bak teungku. Kan hana kupeumeu'ah teungku. Pakon cit hanjeuet kupeumeu'ah. Sakét that. Sakét that. Pakon nyoe kupeugah bak droe teungku. Seubeunarnya teungku kan, sidroe hana nyang ngon lôn teungku. Ilôn SMP sapat dua ngon jih, SMA dua ngon jih teungku. Dudoe kuliah pisah kamoe teungku. Meurasa kamoe lewat P3K meusapat lom. Inoe jih ka sapat tinggai ngon lôn bak komplek perumahan. Tiep uroe sabe jak u rumoh lôn teungku. Iculok lincah rumoh lôn. Pajoh peumaplam lôn lincah boh timon imagun rumoh lôn lheueh masak barô ipuwoe. Kadang-kadang eungkot ibai jih bak lôn itagui inoe, kadang eungkot geubloe lé yah sinyak lôn itagui ipuwoe keu jih nyang weueh lôn kon nyan teungku. Keu masalah kuah eungkot icok keu nyan, na peue-peue nyoe ureuëng-ureuëng puwoe eungkot icok keu jih. Ha, umah teungku sakét that. Bèk lé, neutem peumeu'ah. Meuseu nyan masalah neutem. Nyan, ka deungoe beugöt. Pakon neutem? Jawaban sakét a. Pakon sakét até? Tanda tanya belum menjadi orang baik itu tak pernah tersakiti walau disakiti. Watée droeneuh hana lé sakét até, ipeusakét até lé gob nyan ka teunang udeb neuh. Tapi meunyoe até gohlom paih, teutap han timang udeb. Gob bloe moto, droeneuh hipertensi, ék darah. Gob bloe Honda, Nmax barô, droeneuh seusak nafah. Gob bloe keulokaih barô, ipuwoe keulokaih dua pintoe gohlom, iculok cok pih, sijuek meukhèk-khèk. Nak deh lé culok cok nyoe hana. Gob jak teubiet ngon lakoe seupôt, droeneuh pèk-pèk, teuceuek, that lakoe barô. I gob na lakoe barô, i droeneuh meulakoe tuha tan. Pakon? Gara-gara até hana. Nyoe malam nyoe lôn mohon, beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah salah gob. Pakon? Watée hana tem peumeu'ah gob, bahaya kon keu gob, keu droe. Kareuna ureuëng kheun, hana jan kuat peumeu'ah, bah beujrai keudeh. Na peue hana? Ka, oh neukheun bah beujrai keudeh, kon gob jra, droe neujra. Nyoe, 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 nyoe. Tanyoe nyang hana peumeu'ah gob, ka jatah tamong syeuruga. Ka na bak pintoe syeuruga keuneuk tamong lam syeuruga, tapi han jeuet-jeuet tamong. Pakon? Cukôp ramé manusia laén nyang seutôt tanyoe untuk lakée meuseu soe pintoe syeuruga, ka Erna meuseu. Na Erna lam kawan? Amin ju. Erna, oh, kadang ilée bék lé ka tamong syeuruga. Soe kah? Lôn Erni. Peue salah kah Erni ngon lôn? Erna eu, kapeumeu'ah lôn. Uroe Molot, nyang cu HP kah i meulasah, lôn cu. Jeuet tamong syeuruga. That jai, ureueng agam lagèe nyan cit. Oh, Bang Ruslan neudong ilèe. Bang Ruslan ka bak pintoe syeuruga. Amin ju ho Bang Lan ka, amin ju. Na Bang Ramli likot, soe kah lôn Ramli. Ramli toh, Ramli keudè rantau. Peue desya kah ngon lôn, kapeumeu'ah lôn beuh, peue jeuet, nyang syèk-syèk peurumoh kah teumalam lôn. Han jeuet-jeuet tatamong syeuruga, meunyoe gohlom tapeumeu'ah keusalahan orang la, mi. Lôn boh contoh nyang di lapangan saboh. Tanyoe contoh syeuruga neuraka hana bayang, teubak gohlom takalon. Bèk la'an droen ureueng peugah lé nyoe. Neujak intat lakoe keudeh bak simpang, simpang peue jalan mana-mana Aceh keudeh? Simpang Surabaya? Ah, simpang lampu nyan ju. Neujak intat linto neuh keudeh untuk ék moto nak jak u mé, neuba aneuk dua boh, si adék ngon si kakak. Teutôp moto Hiace JRG teubiet raya that. Ka idong moto, ayah ka lam moto, aneuk ya ubit iseutôt ayah, iklik buhan. Ayah, ayah, jangan lama-lama kali pigi, adék ka mau rumah. Sayang ayah keu aneuk kan, ya? Geukheun bak supir, "Bang, neupreh siat jeuet." Khi supir, "Jeuet, treun laju." Geukheun bak aneuk, "Aneuk hana treb ayah jak, 3 minggu ka ayah woe. Adék bèk batat-batat beuh, beugöt ngon mama beuh, beugöt ngon kakak beuh." Muah geutuah. Geutuah si adék maksud lôn. Geuék lam moto, ka aman. Gohlom, tuwoe geutuah si kakak, ka iklik jih saboh treuk. Jih iklik lagèe tinso koh kayèe. Ayah, adék geutuah, dan nyoe hana geutuah. Lôn peue ka aneuk ayah? Kakak palak li ma ayah. Bahasa gampông nyoe, palak li. Hai. Bahasa Indonesia jeuet beuh. Deungoe lôn peugah. Bahasa Indonesia boleh, tapi jangan lebay. Bahasa Indonesia beuna lam kamuih. Bèk talop kamuih tan na. Uroe nyoe sering lôn kalon sidroe mamak. Bi bu aneuk, di aneuk mamak geumakan, "Ya Allah, aduh, enak li, enak li, enak li." Na enak li, enak li, enak li, hana nyoe. Nyang na enak seuka, keupeue ya enak li, enak li, enak li. Glak dah. Nyan meunyoe bahasa biasa lebai-lebai, nyan lam seumayang lebai. Usyalli. Geuteupeue malaikat lam rupiah. Blak digantoe, "Astagfirullahalazim." Sang-sang ka adoe Syahrini. Hai ma Syahrono, nek Syahrone. Bèk meunan, bèk lebai. Maka karena si kakak ka iklik geukheun lé ayah bak supir, "Bang, neudong siat treuk jeuet, aneuk lôn nyang tuha ka iklik," ikheun supir. Jadi kajak buhan. Jadi bang, bagah ka treun. Rab geutreun geutuah si kakak, bluk geuék moto. Ka aman, gohlom, iklik peurumoh. Maka mungken dikeureuja bak keudè peureulak, mungken nunggu. Ujong-ujong cok peurumoh, cok aneuk woe u gampông, trok lakoe Medan. Pakon han trok, gohlom seuleusai masalah ngon ureueng ilikot. Meunoe keu syeuruga. Maka malam nyoe, harapan 10 jaroe. Beujeuet keu ureueng nyang tem peumeu'ah dosa ureueng la, sigöt-göt ureueng nyang tem lakèe meu'ah, nyang leubeh göt nyang tem pakon tanyoe peumeu'ah gob sama deungon ka tapeuglah gob bak apui nuraka. Keujeuet meunan, karena itamong lam syarat taubat, dosa ngon manusia, payah lakèe meu'ah bak lôn peugah bab taubat bacut seh, ék neudeungoe. Kira-kira nyang duek malam nyoe na nyang hana dosa? Bandum tanyoe peunoh deungon keucuali aneuk miet. Meunyoe mai, ulak. Insya Allah. Bah, ureueng syik lôn berbahagia. Umi, Nabi Adam na pernah meudesya ngon Allah? Na, pajoh boh bak ilèe. Nabi Adam awai dalam syurga, geunikmati syurga bersama Siti Hawa. Gara-gara saboh salah pajoh boh khuldi, Nabi Adam dari syurga geupeutreun keunoe u saboh salah Nabi Adam lam syurga, u donya geupeutreun. Tanyoe uroe nyoe i meuribèe salah lakèe syurga, na cocok. Nabi Adam lam syurga, saboh salah, u luwa geutiek. Tanyoe i luwa, dum salah, lakèe syurga, cocok? Meunyoe han cocok, solusinya cuma satu, tubu ilallah taubatan nyoe bukan? Ilahi lastu lil kheun nyoe. Si Ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirud dzambil azimi. Arti jeuet na. Ya Tuhan lôn, syeuruga keu ulôn hana patôt, dalam nuraka han ék ulôn thôn, watée neuteut. Neutueng taubat lôn nyoe, ya Allah, oh ya Rabbi, neupeuamphon mandum desya, oh ya Ilahi. Lakée amphon bak Allah. Umi, ayah, deungoe siat. Nyoe haba hati abah. Desya geubagi dua. Na desya ngon Allah, na desya ngon manusia. Desya ngon Allah lhée boh syarat taubat. Benci keu desya, menyesal ateueh desya, cita-cita tak kembali kepada itu desya. Allah Maha Pengampun. Beudôh teungoh malam, manoe taubat. Seumbahyang sunat taubat, istighfar. Umi, hai, lôn tanyong keuh. Nabi Adam saboh salah, ratusan tahun Nabi Adam menangis. Nyoe tanyoe nyang na inoe malam nyoe. Nabi Adam saboh salah, meureutoh thon geuklik. Tanyoe meuribée salah, padub jeuem sapo na taklik ka. Nyang klik teuingat keu desya. Bék klik lakoe cok igoe. Na nyang klik, "Ya Allah, peujeuet lagée nyoe, ya Allah, geukhianati cinta lôn, ya Allah." Nyan hana payah peugah bak Allah, hana geudeungoe nyan. Sabab meukawen dua lhée peuet jeuet bak ureuëng agam, hana peunak klik nyan. Nyoe beuteuklik teuingat keu desya. Nabi Adam geumoe, nyoe mari leueng jaroe bak Allah, beudôh poh 2 malam, poh 3 malam. Teungoh watée sunyi, kheun bak Allah, "Ya Allah, lôn hamba nyang bergelimang deungon desya, ya Allah. Umu nyang Droeneuh jok ka 40 thon lôn jalani, ya Allah. Tapi lôn gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Limong boh watée seumayang hantom teupéh ngon lôn, ya Allah. Majlis taklim hantom lôn jak, paki tuboh lôn lam nuraka, ya Allah. Apui donya ék lôn theun, apalagi apui nuraka, ya Allah. Ya Allah, lam kama lôn éh maté lampu, seupôt seu-uem ék lôn theun, paki keu lam kubu, ya Allah. Ya Allah, di sisa umu lôn nyoe neubi taufik hidayah Droeneuh, neutueng taubat lôn, ya Allah. Abéh umu lôn lam glé hareukat uroe malam, ya Allah. Tinggai seumayang lôn, ya Allah, tinggai puasa lôn, ya Allah, bak lôn mita péng uroe malam, tapi lôn han tem kaya, ya Allah. Ya Allah, neutueng taubat lôn, lôn biarkan peurumoh lôn lam maksiet. Lôn biarkan aneuk lôn hana ibadat. Lôn teubuka aurat, neutueng taubat lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Droeneuh nyang inong-inong peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, dari SMA kon batat, ya Allah. Ya Allah, di gampông nyoe nyang paleng keutat-keutat soe luweue cit lôn, ya Allah. Uroe nyoe sadar lôn ka tuha, ya Allah. Yo muda jameun kusoe luweue, lheueh kusoe hanjeuet kusuet, ya Allah. Na peunah teuh kusoe kubuet minyeuk makan, ya Allah. Oh, kupeudeuh sabe kusoe daster siteungoh tiang kuwét-wét meusaboh nyan, ya Allah. Oh, kujameun lagak inoe lagée raga parabola, ya Allah." Allah Maha Pengampun. Tapi ci duek renungkan malam nyoe. Dubna na kreueh até droeneuh uroe nyoe. Dubna na kreueh até tanyoe. Padum goe na taklik di hadapan Allah karena teuingat keu desya. Taubat Allah. Deungon Allah mangat. Tapi nyang paleng hék taubat desya ngon manusia. Tamah saboh teuk syarat putra. Na takheun keu gob lakée meuáh. Na tacu ata gob jok pu. Hana meumada jak mat-mat jaroe lagée beungoh raya. Beungoh raya dong meuriti, ureuëng agam geudong, ureuëng inong geu. Ureueng inong mat jaroe sabe ureueng inong, ureueng agam sabe ureueng meuseulaweuet. Salatullah, salamullah. Bak babah putra, lahé batén. Lahé batén. Nyan lahé peue, batén peue? Ureueng inong brat lom mupok-pok, "Ya Allah, Kak Nur, lahé batén, muah, muah lom." Nyan lahé peue, batén peue, tan tateupeue. Meunyoe meunan, na neuupat gob, deungoe beugét. Pendapat Imam Al-Ghazali. Pendapat Imam Al-Ghazali, desya tanyoe upat gob barô glah taubat, óh lakée meuáh wajéb peugah asoe upat. Assalamualaikum Kak Na, waalaikumsalam Kak Ni. Kak Na neupeumeuáh lôn, na lôn upat droeneuh lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ci seuôt, neuteujeuet peugah? Beuraya su, neuteujeuet peugah? Meunyoe han teujeuet peugah asoe upat bak gob, mulai malam nyoe bék that meucot-cot asoe neupeugah keu gob. Seubab buet meu-upat hana payah mukadimah, hana peuhormatan jih inan. Bék neupike meusapat ibu PKK jak hormat-hormat, hana. Bék neupike deuek peuhormatan lôn keu inong Pak Geuchik, keu inong Ku Imum, keu inong Kak Ur, keu inong Tuha Peuet. Mari sama-sama ta-upat inong sekdes. Hana payah. Na deungoe? Nyang keudua pendapat Hasanul Basri. Desya tanyoe upat gob, óh lakée meuáh na kayém. Meuseu lôn, lôn upat droeneuh bak Pak Geuchik. Pak Geuchik gohlom geupeutrok asoe upat keu droeneuh. Óh lôn lakée meuáh, hana payah peugah asoe upat. Pakon? Kareuna gohlom geupeutrok lé Pak Geuchik. Meunyoe peundapat Imam Ghazali bunoe, na geupeutrok, hana geupeutrok, payah lakée meuáh, payah peugah asoe. Na deungoe Umi? Hai, hai. Andai kata malam nyoe Allah geubuka hijab, dubna desya tanyoe maséng-maséng, han ék tacôm bée desya leubeh bée khieng bak bée bangke. Man Allah hana geubuka sagai. Meunyoe geubuka, bée khôb that tuboh tanyoe leubeh bée khôb bak bée khôb bangke. Na deungoe Umi? Na deungoe? Ha, peue teuma keusimpulan inan, Nabi Muhammad memaafkan orang lain, ureueng gampông nyoe beujeuet keu ureueng nyang tem peumeuáh desya ureueng la. Ka ék deungoe mantong. Na pakat jak woe ju. Ha, meunyoe na jak woe ju, alhamdulillah. Sebab tanyoe lôn kalon dakwah di mana pun dakwah, asai ka itamong lam hi serius bacut, nyan ka mulai ju. Ka mulai ju bot-bot, mat-mat HP, pura-pura beudôh, sidroe-droe, sidroe-droe ju. Maka jeuet kiban cara dakwah mulai phone khém sampai lheueh dakwah khém. Ha, woe peue teuma keusimpulan, khém-khém. Habéh péng meujuta-juta, sewa sound, cok balek Pidie Jaya, ho péng, khém-khém. Bukai lé. Kemudian yang kedua, apa iktibar yang kita ambil lewat lahir Muhammad? Nabi Muhammad lahir lam kalangan jahili. Mereka penjudi, mereka pemabuk, mereka, maka malam nyoe ho ka aneuk muda lôn, syedara lôn, pinah lam gampông bék na lé mabuk, bék na lé judi, bék na lé zina. Mabuk bahasa kitab muskirun. Uroe nyoe disingkat dengan nabza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Deungoe lôn atô, narkotika terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol disajikan dalam bentuk bir, Greensand, whisky, brandy, double white, dan Martin. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geukheun pil ekstasi, berbentuk tepung putih geukheun sabu-sabu. Zat adiktif juga dua macam. Yang pertama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, yang kedua nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Uroe nyoe nyang sangat sayang teuh, nyang paleng parah di Aceh, jenis psikotropika nyang berbentuk tepung putih nyang geukheun deungon sabu-sabu. Nyoe malam nyoe, ho aduen lôn, ho adoe lôn, ci deungoe siat haba lôn, antara até keu até. Apabila droeneuh ka candu sabu-sabu, akan keunong dua boh peunyakét. Nyang peurtama, paranoid. Apa itu, Teungku, paranoid? Rasa malu nyang timoh lam jiwa nyang berlebihan. Hanjeuet jak lé lam kawan ramé, malée keu ureuëng, ipeumalée lé jiwa gara-gara candu sabu-sabu. Nyang keudua, ibateuh nyan leubeh bahaya lom, teujadi pembekuan dalam sel otak. Watée utak nyan ka beku, hilang remote control. Meunyoe ikheun poh, adak mak siap ipoh. Meunyoe ikheun poh, adak takue. takue ngon siap ikoh, meunyoe ikheun poh, adak peurumoh siap ipoh. Na peue hana di Aceh ureuëng poh ma? Na peue hana di Aceh ureuëng poh peurumoh? Na peue hana di Aceh ureuëng sut nyawöng gob? Pakon hana lé yo-yo? Karena sel utak sudah beku oleh asap sabu-sabu. Memang teungoh piep sabé plai. Meuseue na sidroe ureuëng geupeugah-peugah ripah angén. Meunyoe hana keuneuk teungeut geumeupiep nyan sigoe. Nyan ék geugée-gée kipah angén sampai beungoh. Geupasoe lé bawot, geusuet bawot, geupasoe bawot, geusuet bawot. Han teungeut-teungeut teungeut. Nyan meunyoe teungoh geupiep sabé. Nyan kapai teungoh ipo jeuet keu peudong. Tuap! Idong kapai. Lam ulée gobnyan idong. Keubeh buet kapai ka jok Jakarta. Hati-hati. Nyan terhadap pemakai. Yang kedua, 10 jaroe lôn mohon bak abang lôn teukeudi na, tameulakée bak Allah bék. Droeneuh bang meuseue roh droeneuh lam kawan pengedar sabu, lam kawan tukang intat sabé. Nyoe malam nyoe beuteubuka mata ulée neuh, mata até neuh, beuteubuka geulinyueng. Droeneuh bak neupeureulée beuna péng nak na moto, nak na Honda, nak na rumoh, tapi bang sadar, péng droeneuh nyan pembunuhan terhadap karakter aneuëk-aneuëk bansa. Dub na pungo aneuëk Aceh ngon sabé nyang droeneuh peutamong. Dub na pungo aneuëk Aceh gara-gara droeneuh mita kaya. Pungo aneuëk bansa. Jameun tapeugah, lôn peuseulamat bansa, lôn peumeurdeka bansa. Tapi pakon uroe nyoe, tanyoe itamong manusia pembunuh aneuëk-aneuëk bansa. Bék neumita kaya ateueh deurita bansa. Bék neumita kaya ateueh héng tangkorak aneuëk gob. Bicit hana péng laén, hawa neucit beuneumukat nyan. Bék di Aceh. Jeulaih? Jeulaih? Hati-hati. Nyan. Ureuëng jih tapeugah PKI poh Aceh. Tapeugah PAI poh Aceh. Ureuëng nyoe soe poh? Droe-droe teuh. Awak sampéng rumoh poh. Nyan ka. Ka awak bak that. Nyang keudua, pinah lam gampông judi. Kiban nyang geukheun judi. Ha, jih ié dalam. Boh u sabe ngon ureuëng. Tersebut lam kitab Tafsir Khazin, nyang geukheun judi, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Tieb-tieb sesuatu nyang na tarohan itu judi. Maén ludo, tinggong-tinggong judi. Maén poli aneuk muda lam gampông nyang talo post up judi. Maén seukak nyang talo bayeue-bayeue ié judi. Jameun i meulasah maén ludo nyang talo tinggong-tinggong, nyang talo cok karet ikat geulinyueng judi. Uroe nyoe ka na judi online, peu kheueh chip domino, peu kheueh slot, dan laén-laén ka lheueh geupeuteubiet lé MPU, itu haram, sama deungon nyan hareuem, kon huköm iteubiet lam ulée MPU, hasil duek geukaji-geukaji iteubiet statement huköm bahwa itu haram, sama deungon hati-hati lam maén judi. Na saboh matan hadis, teuma ka tuwoe matan, awai na peunah lôn kheun lam dakwah, nyang muphom jih lagée nyoe. Siapa saja yang bermain dadu, dadu nyang judi, nyan seakan-akan jaroe jih ka iculop lam daging babi. Cit meurangkasoe nyang maén dadu atau maén judi, nyan jaroe jih nyan ka iculop lam asoe bui. Ibeudôh bak maén dadu, ijak seumayang. Itong ie seumayang, ie seumayang nyang iboh bak muka nyan lagée iék bui. Hati-hati. Bék ipeungeut lé nyum judi nyan hana meunang. Judi hanya menjanjikan kemenangan. Kalaupun menang, itu bohong. Meunang 100, talo 500. Meunang 1 juta, talo 5 ju. Nyoe ho adu-adu lôn ka jeuet syara, ka jeuet piôh, ka seb. Ka, nyang keulhée, pinah zina. Terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Bék neubiarkan nyan aneuk inong neujak cok-cok lé agam. Lôn peugah bak droeneuh mak, lam huköm fikih, aneuk inong nyang ka meuhie meugeudeh bacut, geutuntut sunatkan alal wali, di ateueh walinya, yue peukawen aneuk dara nyan. Pakon? Aneuk inong meunyoe droeneuh peukawen, ho nyang ijak, pat nyang iduek, peue ipeubuet, tanggong jaweueb desya lé ureueng chik. Pakri keu jak cok-cok lé agam iba-ba meusaboh nyan. Peulom jak cok ngon Honda Raya su nyan. gampông kaya lansam. Tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh mak gampông buka pintu. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Peue na pakat Fauzan? Na Dek Intan. Iin, Bang Fauzan ikeue. Mamak bilang bentar, Adek Iin geusiap-siap. Lheueh siap-siap, peugah mak lôn jak peureulak siat. Ngapain? Mau bikin HP, HP kakak dah rusak. Ini ada Bang Fauzan jak pigi bentar. Ék Honda Warrior, Honda Warrior sila keue likot meukleh. Sila keue miyueb, sila likot manyang. Meunyoe iduek meusampéng lagée lôn duek rhot, maka ujong-ujong payah iphang. Watée iphang likot Honda Warrior, ubena jén lam bak geutah nyan keunan bak Honda nyan ijak. Otomatis panyang aneuk inong ngon aneuk agam keunan sila likot manyang. Ya, meunoe cut Honda. Teuma teukeudi irhem lé sigam nyan, puih keunong bak ulée jih. Nyang timang ngon ulée, nyang keunong keunong. Puap lé keunong. Ata beurharga bak tuboh aneuk inong, keunong bak ulée aneuk agam. Ka lagée keunong setrom listrik bak ulée teuh. Drrr, drrr. Ya, até sigam nyan hok ubah, hok ubah, hok ubah. Ujong-ujong kuala beukah, nyang beukah kuala. Duek bak binéh laôt. Ingat, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih nyang ka geumandatkan tugas bak goda nyan, Akwarun. Peubuet akwar, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igeusuek bak kudok ureueng inong. Beudôh jak duek bak binéh laôt. Aneuk agam syahwat nyang telkom lampu hu aju-aju, di aneuk inong kudok lagée keunong racon ka. Pajan sadar, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Peulom agam si raja uleue. Teuh meugoda udu, adek, tahu enggak? Peulom na lagu lawét nyoe. Kupandang-pandang adek di seberang sana. Si ujong main-main panco dipeugah lagu nyan kan? Ikheun lé abang nyan, "Adek, ya adek, ya abang, tahu nggak apa beda adek sama ombak?" "Nggak tahu abang, coba adek ombak lihat, lewat ombak itu. Ombak tu bincangnya di pesisir pantai, tapi kalau adek bincangnya di hati abang." Ideungoe di sinang nyan bulée geutik iden-iden meunan na. Pajan teukeujot, watée lheueh keujadian, ka lheueh barô klik. Ha, abang jahat. Kupeulom ka lheueh. Woe keunoe u rumoh si Intan muka meukeureu'op. Geukheun lé mak pakon neuk mirah that muka keuh. Na takon pih. Pat kawoe, kuwoe ipeureulak. Kubuet keuh, kuak peugah apé. Man soe peugah apé kah, Bang Faudan. Pakon di Faudan peugah, na ubeng bungong sajan ni. Keumong HP sikureueng buleuen masab HP. Nyang malée aneuk inong peue aneuk agam. Nyang jeuet keu aéb gampông ureueng inong, gampông ureueng agam. Nyang keu jeuet jaga droe beugöt. Lôn mohon bak droeneuh kakak lôn, adoe lôn, mak, han seulamat aneuk bak zina, han seulamat. Han seulamat. Han seulamat. Teungku, si kakak na ibeuet 7 thon. Ha, itunangan ngon teungku gurée dayah, 12 thon geubeuet teungku nyan. Man gak cok si kakak, dak jak bloe bajée seragam untuk pernikahan di Peureulak. Man teungku jak cok keu hana peue-peue nyoe. Neupiké teungku hana alat sajan keuh. Ija krong lam bak geutah nyan ipo, peue peugah, ha. Ilôn kalon peugah keu teungku, maka ilôn hana mustahil. Watée lôn kalon pimpinan dayah éh oh deungon muridnya. Pakon? Iblih hana peue laén. Nyang jeuet teukeudi na gurée-gurée muda di gampông peugöt dayah. Na aneuk inong bék tabi éh neugöt jak woe keudeh ju. Meuhak ék jaga, keucuali jaga bék na bloe hana cerita, geuri that. Peulom aneuk inong jameun nyoe si meuhé-hé that. Peue neumiet nyoe jameun? Gurée, inoe hana. Malée. Oke, oke. Habéh tu. Ha, Iblih hana buet lah. Nyang keu jeuet mak meunyoe meunan, ka lheueh jameun Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Balsisa, siribée leubeh aneuk murit ipeulawan, ujong-ujong itawan, piléh meuzina, jieb minuman, peupoh aneuk miet, geupiléh jieb minu, dudoe sampoe geumeuzi, maka han seulamat, hati-hati. Ngon ata ubé paleuet nyan, rusak ubé donya. Turban, beh lam peugui po. Walid di Amira. Peujam mata Walid. Bayangkan Walid. Hati-hati. Ha, gara-gara Walid lempap nyan kèe-kèe bak usok jubah lawét nyoe. Ha, kai teubiet bahasa Inggris dikira tu. Geujak ukeue-ukeue panggong bak lam meuseujid. Hana sadar sigom tu. Bukan. Memang pilôh Walid nak Dewi nyan lôn hana beungèh. Karena kita ndak pernah merasa. Itu sebuah sindiran keras. Tapi itu yang kejadian di lapangan. Meunyoe meunan ureuëng nyoe putra, tolong jaga droe beugöt. Nyan deungoe boh hana? Han seulamat bak zi, meudum nyang ka lagée nyan ka na iéleumé han seulamat pulang hana iéleumé. Nyang keujeuet gara-gara na oknum sidroe dua, uroe nyoe meurembeh keu teungku laén. Hati-hati. Kalau bak media kiban tagampan uroe nyoe. Peugöt video kheun keu nyoe, kheun keu jih, ka abéh teunak teungku-teungku mandum. Hati-hati. Maka lôn mohon malam nyoe, la haula wala quwata illa billah. Umi, neumeudoa keu lôn mi beuh, lôn kok muda mantong mi. Umu lôn 36 thon, neumeudoa lôn mak, beuseulamat bak fitnah-fitnah lagée nyan. Amin ya rabbal. Meunyoe godaan ngeuri that-that. Ulôn bak media, ié bunoe mudeh, hana doa-doa doa tu tu. Idi teungku dah kawen. Hai deh geuyoe hi, peue pih chat kan? Pih chat hi. Tumbon di meunoe, leubom hi meunoe kan? Tapi teungku dah kawen. Aku siap lôn berdua. Ya, leh, leh, leh. Aléh galak keu kèe, leh pike teureukak jaitan. Bukai leh. Hai nyoe apa pike man? Mulod peue buleuen, simalam duduk naik kali-kali keudroe aju. Bukai leh, kon nyan boleh peugah. Nyang nak peugah beutôi, han seulamat bak zina meunyoe pergaulan bèe. Nyang keudua, penyebab zina gara-gara media elektronik. Meunyoe buroe jih, watèe ubit-ubit lôn aduen-aduen tanyoe nonton filem ureueng gasien, payah bloe kaset musoh-musoh. Uroe nyoe hana payah bloe kaset. HP droe jih maén. Tinggai PC-PC blah noe blah deh, habéh urusan. Nyang keujeuet aneuk droe malam neukalon lam kama peue peugöt. Kalon. Teuta sinang pakon pijuet laju-laju hi. Teuta sigam pakon hi tuhai laju-laju. Teuta peuduek ngon ayah teulayeue hi ngon ayah hai. Tuhan man buet ayah buet laju. Nam phom ya. Aduh, podih manok di malam. Hati-hati. Ha, ni mah. Bahaya that. Ha, keujeuet bèk panyang that pike, bakeh that bakeh tu. Bukan lé. Wa basalam. Alèh nyan umi ureueng syik lôn nyang berbahagia. Pinah mabuk, pinah judi, pinah zi. Insya Allah selamat dunia akhirat, bahagia dunia dan akhi. Nyang keulhèe. Iktibar nyang tacok lewat lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi lam kalangan jahiliyah. Jahiliyah pecah belah. Jahiliyah meukabilah-kabilah. Jahiliyah meukelompok-kelompok. Nabi dakwah, terus berdakwah, berhasil dakwah Nabi mempersatukan jahiliyah yang pecah belah. Akhirnya mereka bersatu lam bingkai Islami. Dari menyembah berhala Latta wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Putra tacok iktibar, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Beuka gampông nyoe na paké-paké? Hana. Na dawa-dawa? Hana. Meuyeuh-meuyeuh? Paké ureueng lhèe boh faktor hana leubeh. Nyang peurtama gara-gara harta. Nyang keudua takhta atau jabatan. Nyang keulhèe gara-gara awak droeneuh. Wanita. Harta, takhta, penyebab kehancuran. Teuh harta. Adoe ngon aduen meureuga-reuga boh soe bak peurai lampôh. Na keujadian? Rayeuk keu abang, ubit keu adoe, rayeuk keu adoe, ubit keu abang. Akhirnya ikheun lé adoe, meunyoe meunoe neubagi, droeneuh kon bang lôn donya akhirat. Ikheun lé bang, ikah pih kon adoe lôn. Palak lôn adoe, maté droeneuh han kujak, maté lôn bèk neuwoe. Ikheun lé abang, lôn lagèe kah cit, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn, kiban tajak ka maté. Na keujadian? Rumoh blah noe paké ngon rumoh blah deh gara-gara ié seurayong ujeuen. Gara-gara jeuneurok jeuet keu paké. Hai. Mak tanyoe jameun ureueng gasien. Geujak tupah tumbok jak kok-kok sawét gob. Geujak tupah pula-pula sawét gob, geurumpok péng 1000 2000, geubloe lampôh 1 meter 2 meter, keupeue geuh, kon keudroe geuh, geukeubah keu geutanyoe aneuk. Tapi pakon teuh aneuk ngon lampôh nyan imeukab, ngon lampôh nyan ipaké? Bèk. Nyang keudua, paké ureueng faktor takhta jabatan. Sigoe piléh keuchik, sigoe ang-ing lam gampông. Sigoe piléh bupati, sigoe lawa. Sigoe piléh gubernur, sigoe syekh syoe. Maka Mualem geupeuingat baroesa, bèk syekh syoe. Bèk dawa-dawa, bèk paké-paké. Pemilu sudah berlalu. Kita hidup di alam demokrasi. Kita punya hak dalam menentukan siapa pemimpin yang dasar dari hati. Silahkan, teuma lôn peuingat malam nyoe. Hana rayeuk peukara piléh keuchik, hana rayeuk peukara piléh bupati, hana rayeuk peukara piléh gubernur. Nyang yö tanyoe adalah la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan, han tamong syurga putôh syara. Nan deungoe umi? Hai nan deungoe. Bék bacut-bacut ka karu. Paké ngon lakoe gara-gara hana geubloe eungkôt. Bék. Rumoh tangga krek-krok gara-gara beulanja. Neukalon gugat cerai uroe nyoe dum peue kasus, suami malas bekerja. Neu baroesa bak koran, 3112 droe ureuëng inong gugat cerai. Pasah. Alasan na ureuëng agam brok a, beu ék neupatéh man 3000 droe brok akai. Ilôn hana rhot até ku. Meunyoe kon kawai kubah laén. Nyang keu jeuet-jeuet tanda seutia ureuëng inong ngon ureuëng agam, neu lôn peugah. Watée droeneuh mantong neujak honorer, neujak bakti-bakti, kamoe siap meuneumani droeneuh. Hana minyeuk Honda, kamoe jak tupah keureuja muboh minyeuk Honda droeneuh. Neujak keureuja cru neutreun keudeh kantor camat neujak keureuja, gaji neutan neujak bakti, i rumoh kamoe meu-eu sinyak meusaba meuthon-thon, tapi plak lewat droeneuh peugawée ka alasan lakoe beu-eu mita péng. Nyang ka seungab karu padeuh. Lagée pluek seungab. Bék akai meunan, hai pane peugawée droe-droe jinoe. Bukan. Na deungoe umi? Ah, bék paké-paké. Lakoe na geupuwoe, hana geupuwoe, selalu senyum Pepsodent buat suami. Hak gua linto. Assalamualaikum. Tu bukan. Waalaikumsalam. Eh, ayang dah pulang. Ya Allah, keu lakoe ho teuma na lôn ayah paki lé. Hana deungon lôn bloe sapeue meueungkot tan nyoe. Nak meunapée 5000 lôn bloe kuah nyang ka lheueh geubungkôh lé peminah nyoe inan. Mak nyoe hana péng ngon lôn bloe seuôt. Ayah. Ilôn adak hana ayah puwoe sapeue, cukup brat seunang lôn. Pakon meunan, nyang peunteng ayah ka trok neuwoe. Pakon meunan ka peugah, lakoe likot moh ka lhée ga minggu hana geuwoe. Droeneuh mantong sineutée woe keunoe. Man cok uroe hana kuah paki, ayah teunang, mamak udah masak. Peue kuah, pucok keurundong pageue teupeuleumah. Geukheun lakoe mah sakét pruet, hai ayah, kaméng kan bak-bak ai pajoh hana kau sakét. Dikeujeuet malam nyoe lôn peuingat mak bak droeneuh. Beuhayeu that droeneuh mak, syurga teutap pada ridha, na pengen tamong syurga mi? Ék na yakin syurga bak lakoe? Keu rot até ku. Na jamaah lôn ayah geutheun ideh. Peue kheun, Teungku, neupeugah syurga bak lakoe, sangkon ko. Pakon meunan neupeugah, meugeuseumbayang tan peue syurga bak gobnyan. Lôn peugah ilôn, adak tan geuseumayang syurga bak sigam tan seumayang nyan. Boh ka. Tho brat brok akai lakoe tanyoe ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Asiah, tapi Asiah mampu mencari ridha Bang Unnya hingga Asiah jadi bidadari, beutôi bukon? Kan na geupeugah lam hadih, si meurangkasoe ureuëng agam nyang saba ateueh brok akai peurumoh, ateueh peudasnya lidah peurumoh, ureuëng agam geubri pahala lé Allah lagée pahala saba Nabi Ayub ateueh sakét. Nyang keujeuet ho ureuëng agam, teunuwoe u rumoh sigoe-goe, imaruhôi nyoe pép-pép saba. Sabab ureuëng inong tanyoe, meunyoe ka ibaca rukon khutubah bak ulée peuratah, hana meujalan lheueh. Lagée aneuk budé minimi po. Saba geubri pahala, maka mulai singoh beungoh teukeudi na fenomena nyang gusok dada. Peue neukheun, ka trok pahala Nabi Ayub, ha? Ha. Saba. Apalah kita ni manusia biasa-biasa. Nabi Muhammad Rasulullah, pernah Nabi hana ipeureumeun lé peurumoh, pernah Nabi idorong lé peurumoh geuh. Peue geukheun lé mak tuan, "Hai neuk, nyan Rasulullah." Maka Nabi neukheun hana peue-peue mak, jih hana iteupeue. Nyan Nabi. Saidina Umar, sidroe sahabat nyang paleng bingkeng, hana bandengan bingkeng Saidina Umar ngon sahabat laén. Tapeugah bingkeng Ali, bingkeng Umar lom. Teukeudi meuseu kidée nyan main judi. Na Saidina Ali, geujak Saidina Ali, meja judi geuphok geujak woe. Tapi meunyoe Saidina Umar jak, meja judi geuphok, ureuëng geupoh kidée geutot. Tapi ngon peurumoh, hana meugeutôh. Trok jamé u rumoh, "Assalamualaikum ya Umar." Pintoe rumoh reunggang bacut bée paleuet. Geudeungoe lé jamé. Peurumoh Saidina Umar teungoh seurang Saidina Umar. Saidina Umar meusikrek dan geuseuôt. Geukheun jamé nyan, Ya Allah, gawat dah oh. Sidroe Saidina Umar i luwa lagèe singa, i rumoh lagèe miong. Maknanya peue? Sidroe Amirul Mukminin dub nan ikheun lé peurumoh hana geuseu, maka geukheun lé jamé nyan, "Meunyoe meunan ya Allah, lôn pun lagèe Saidina Umar." Geubeudôh geujak woe. Paih geuwoe geuteubiet Umar, noe lé. Saidina Umar hana lé peugah haba. Noe yôh. Ho jak. Meunoe ya Umar, peugah. Reuncana lôn jak bak droeneuh lôn nak curhat akhlak peurumoh lôn. Göt, curhat laju, hana jadeh lé. Pakon meunan lôn kalon peurumoh droen leubeh parah peurumoh lôn. Geuseuôt lé Saidina Umar, ata gata kalon meunoe kon lagèe gata bayang. Peue jeuet meunan? Nyang peurumoh lôn kheun keu lôn tak seubandeng buet lôn ipeubuet lé peurumoh lôn. Irhah bajèe lôn, igosok bajèe lôn, itagun bu lôn, ibi bu aneuk lôn, ipeususu aneuk lôn, nyan lôn peubuet, tapi ipeubuet lé jih, maka nyang jih kheun keu lôn hana lôn peureumeun, pakon jih ureueng hék keu lôn. Nyan lakoe. Meuseu i gampông droeneuh, mandum lakoe droeneuh lagèe Saidina Umar. Ilôn yakin, keu malam nyoe kon ubena badan droe, nyan bebe badan. Nyang keujeuet ho lôn ureueng agam, bèk peutheun ego. Bak peutheun ego ancô rumoh tangga. Biasa mereka ini orang capek, Pak. Lelah mereka. Neu kuato neu. Beudôh suboh, nyan na geubeudôh, dong beudôh dan. Lheueh suboh na éh lam ureueng inong. Deh doh, deh doh bak dapu. Tagun bu, rhah pingan, crôh eungkôt pakon, ibeudôh awak nyoe beuna peue ipajoh. Nyoe ya. Ka meuhidang poh 7, payah beudôh pajoh bu, lheueh pajoh bu pingan inan icong dapu, icong mija, hana pinah-pinah. Beudôh lakoe jak u umon gantoe bajèe beurangkat keureuja. Mulailah peurumoh. Rhah pingan, sampôh abèe, lap aleue, seumanoe sinyak, bibu sinyak, intat sikula sinyak. Poh 10 jak cok sinyak bak TK, 9 cok sinyak, bloe eungkôt, bloe gulèe, magun lom, iwoe sinyak cok uroe pajoh bu, iwoe yah sinyak. Lheueh luho jak intat aneuk, yah sinyak lheueh luho seumeuplah lam kama. Teungeut. Ka uroe hék malam hék. Hai, maksud jih malam teungeut-teungeut dah, kayok peugah itèe. Ya, meunan-meunan lah kira-kira. Keuneuk peugah peue, mereka orang capek. Maka peusan lôn malam nyoe ayah beuh, ibadah kon bak musala tok, ibadah kon meuratéb tok, peuék honda, peumaén awak nyan ibadah. Eh? Ka han ék siminggu sigoe, sibuleuen sigoe, hai teungku hana péng, jak bloe sangak ngon raheue mantong beujeuet cit. Trok u Peureulak com-com bèe bakso gisa lam bakso keunoe. Ah, jeuet. Ah, nyoe i rumoh, hana piôh-piôh i rumoh. Ah, payah meunan. Nyang keujeuet ureueng agam nyang saba ateueh brôk akai peurumoh, geubri pahala lé Allah lagèe pahala Nabi Ayub. Ureueng inong nyang saba ateueh brôk akai lakoe, geubri pahala lagèe pahala Asiah peurumoh Fir. Na brôk akai Fir'aun? Iblih dihoreumat Fir'aun. Ikheun lé Iblih, "Un, na lôn Iblih. Paléh kah? Yôh kèe paléh kah?" Paléh-paléh kèe Iblih, kuakui Allah Tuhan, tapi kah meutroe paléh, ka peugah droe keu Tuhan, hana kuakui Allah Tuhan. Iblih dicap paléh Fir'aun, tapi Asiah mampu geumita ridha Fir. Mai droeneuh lakoe droeneuh kon Fir'aun. Hi kiban, kiban saleh-saleh hi neuh. Kalem deh hi neuh. Ha, mita ridha ureueng. Na deungoe, Umi? Hai, na deungoe. Oh. Meunyoe meunan, neupeubuet lhèe macam nak seunang até lakoe. Neutem peubuet. Meunyoe neutem peubuet, lôn tem peugah. Jeuem karab habéh watèe nyoe. Nyang peurtama, ureueng inong peulagak droe keu lakoe. Beulagak. Ci seuôt siat ayah meulayeue bunoe hantom tanyong bak droe meusigoe. Bina ureueng agam seuôt mandum. Nak deungoe lé peurumoh, nak seunang peurumoh. Ureueng inong nyang peurtama beulagak keu, ureueng agam ci seuôt, na seunang peurumoh lagak? Beuraya, na seunang? Na pengen lagak? Jok péng bloe budak. Lagak pengen skincare sapeue tan. Mada ngon budak Johnson My Baby. Peusanlah skincare. SS, Sheila Soki. Ah, beulagak. Percantikkan dirimu buat suamimu, hingga suamimu buta mata buat wanita lah. Teugeue inong laén beutingat keu inong droe. Nyoe kon asai ka deuh inong laén, tutôp mata keu inong droe. Geuwoe lakoe i glé, teugeue peurumoh beupuléh hék, bèk hék-hék laén trok. Teugoe glé keu peurumoh yum moh. Ingat lakoe, pajan bak sawét bak traih rumoh. Ôk peurumoh keumong lagèe sarimi maté kompor. Bajèe peuet-peuet lagèe kab di asèe, anco punya kita, bang. Ci peulagak droe, bèk lagak that, duek malam nyoe lagak ka jeuet. Nyoe kan ka hi ureueng deungoe. Teungoh geuwoe lakoe poh 3 glé, com jaroe lakoe beulagak lagèe nyoe. Ngah com jaroe. Pasti geutanyong, sabab baroekon hantom. Peue geutanyong? Ho reuncana? Hana ayah, mantong bèk lagak that goe. Hana, mamak preh ayah. Geukheun lakoe, ya beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat kamoe agam lagèe kuku bima pakai bak iték jôh sibak agam. Ulèe hék. Nyang keudua, perempuan harus pandai masak beucarông magun. Bèk jeulamé 20 manyam bangai klo. Tahôi ukeue, iplueng u dapu. Tayue rhah pingan, itugom bu. Tayue crôh boh iték mata sapi, tamasak mata kerbau. Ha, beucarông peurumoh. Nyang keulhèe, ureueng inong nyang mampu memikat hati suami, beumanja dengan, meurok geupeugah lé Teungku Mahlil bak lôn bahwa ureueng gampông nyoe, ureueng inong gampông nyoe mandum manja ngon lakoe geupeugah. Ha, dek kohi muka rara deh. Paléng-paléng manja gurèe buleuen phôn meukawen. Nyan meunyoe buleuen phôn, insya Allah. Pajoh bu lam kama hidang pakai prasmanan. Lakoe hana woe telepon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ih, abang pat? Bak keudè, abang woe ju jeuet. Adék ka lheueh hidang bu, adék kode, bèk preh abang. Meunyoe abang hana woe, adék hana pajoh bu, adék preh abang. Nyan meunyoe ban-ban meuka, ha, meunyoe reutak-reutak yub tenda nyan, soe keuneuk preh lom? Soe keuneuk preh lom? Ngaleh. Kan, eh? Meunyoe ban meukawen eungkôt muloh panggang, kheun bak lakoe, "Abang beuleuheun, mamak hana eungkôt laén meunoe muloh mamak panggang. Nyang abang beuleuheun teuk abang huok. Muloh na tuleueng." Ha, ci na aneuk meudua boh beuleuheun huok keumah aneuk. Beumanja. Lakoe nak beurangkat keureuja, keluarkan bahasa yang, "Ada ayah, hati-hati ya. Doa mamak selalu bersamamu." Keu meunan, nyan ho neujak. Jak rapat, pat rapat Banda Aceh. Mangat that. Nyan pakai beugöt bacut. Bèk seso-seso mata cut inong gob landok tuloe. Nyan kan 3 minggu geujak, 2 buleuen na woe. Mam nyang lagak bahasa mat bak jaroe, teunak jak lakoe, peulom su göt bacut meulagu-lagu ngon lakoe dah siat. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Tah bak jaroe, pok rot u yup. Hana deh geujak, u dalam geutamong lom. Kubuet nyan bèk roh lôn lé. Ya, bukai lé, wa bak sen, jamaah yang dimuliakan Allah. Pakai ureueng gara harta, yang kedua gara-gara jabatan, yang keulhèe gara-gara, bèk pakai-pakai. Na deungoe peue hana? Yang terakhir saboh teuk nikmat paling agung, paling mulia adalah Nabi neuba agama Islam. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga uroe nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir. Lôn nak tanyong malam nyoe, Islam nyang na bak tanyoe uroe nyoe peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Meunyoe beutôi, aduen adoe kakak cuda mawa, mari sama-sama malam nyoe tajaga Islam, bèk sampai Islam anco. Cara jaga Islam cuma saboh, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan teunggeu. Ci seuôt, malam nyoe Islam maju atau mundur? Hah? Mai maju, aneuk mundur. Nyang beutôi pakriban, lôn jaweueb ngon hadis Nabi. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa ismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Nyoe mandum malam nyoe nyang jak keunoe kon nyoe Islam mandum. Na cucok Ahok, mandum is, bak KTP is, meutuléh agama is, Islam tertara nama, tapi kita ndak semuanya mau mengerjakan perintah Islam. Betul? Ureuëng Islam seumayang that, ureuëng Islam Jumat that, ureuëng Islam aurat terbuka, ureuëng Islam pakaian, sikap, tingkah tidak mencerminkan dia Islam. Nyoe bukon? Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Kon nyoe i rumoh mandum na Quran? Na mandum jeuet baca Quran? Hana. Meusé tatéh sidroe-droe malam nyoe. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang jeuet baca tinggai inoe. Soe le tinggai woe. Lam puasa ci deungoe awak tadarus di masjid. Nyang na lagak ibeuet lheueh taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Poh 11. Poh 4 suboh ci deungoe kiban ibeuet. Afala ta'qilun. Sawo, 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 sawo. Nyoe bukon? Sering tapeugah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama bak jaroe aneuk mu. Nyoe meuseujid peue meunasah? Ci seuôt, bèk bak nyoe, bak droe mantong. Ci seuôt, nyang azan limong boh watèe, aneuk muda peue ureueng tuha? Pat si maju? Padahai ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Berarti nyang azan aneuk muda, ma aneuk muda masa Soeharto. Man meunyoe nyan reutak nyang azan, kon lagèe su almarhum Mak Mip. Dikeujak meugreb geuthok-thok Mip yo teuh, batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe suboh kon jaga teungeut lom. As-salatu khairum minan naum. Maju, maju. Idroe na bu nyang azan-azan, bèk na presin treuk na azan laju. Bèk gara-gara kupeugah ureueng tuha azan ka neupiôh droeneuh bèk. Nyoe kupeugah keu aneuk muda pakon han item azan. Coba anak muda jadi muadzin, seumangat Tuhan. Aneuk muda azan seumangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Anak muda jadi imam tarawih hana terasa 20 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon raya su amin, imum raya, mam ya imum MM. 80 umu. Saf lurus sarapan. Allahu Akbar. Nyan tarawih, tarawih. Amin meurut nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Bilal, anak muda. As-salatut tarawih rahimakumullah. Semangat. Aneuk muda, aneuk muda, beujeuet keu bileueng tarawih. Bileueng tarawih hana payah beuet mahali lé, masa ilai jeuet. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Aneuk muda. Nyoe ureueng tuha. Subhanal malikil ma'bud. Betul. Mari bangkit, selamatkan agama. Na deungoe boh hana? Pakon aneuk muda han item azan, jawaban malèe. Pakon malèe? Gara-gara hana ileumèe. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Idong bak binéh jalan, inan ikot-ikot gitar bak pos jaga. Batén meupaké deungon sang lahé, pakon udép ka meuubah. Gak deh keu lagu. Tadi adat, belum, belum. Keujeuet bang, Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi, beuna seni lagak udeb. Ci yue ék awak dayah meuseulaweuet, lagak. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Ada seninya, ada cengkok-cengkoknya. Aci ék awak biasa. Awak gampông muda biasa. Ya Nabi, salam alaika. Tuha irama ngon jih. Ya, maka peureulèe aneuk muda ke depan. Lôn tanyong, na sayang keu agama? Oi, na sayang keu agama? Na pengen Islam iwoe kembali? Saboh konsep, peugöt beuet. Nyoe hakikat cinta Muhammad. Nabi memperjuangkan Islam. Roh darah, icruk ngon batèe, ilabô ngon èk unta, ipeugöt lubang lé Abu peue? Abu Jahai. Tapi Nabi tetap memperjuangkan agama. Uroe nyoe khauri maulud Nabi, cinta Nabi, tapi agama Nabi kita ndak peduli, sama dengan kita bohong cinta sama Nabi. Meunyoe meunan, tolong peugöt beuet lam gampông. Ureueng tuha beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, leubeh-leubeh remaja SMP dan SMA. Hai, raya that pahala jak beuet bèk beu-o. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék seumayang sunat 1000 rakaat? Meuteurawéh payah lung-lung soe dai imum. Tapi na ék beuet, gurèe tanyong keumah lé seumeubeuet meuseue. Sijeuem, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutuléh keusimpulan, walau teungeut. Gurèe seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Gurèe bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Bermula ini tu bab meusuci, ilikot mulai. Pajan jaga seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Ureueng inong preuk jaga. Péh bak ngon, "Ya Allah, kawoe." Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala hudur majelis. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe neukunjong 1000 droe jeunazah. Ék neujak takziah 1000 droe meuninggai. Nyang keulhèe, lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét, ék neujak, ék neumita. Ék neumita 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék neumita, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe paleng dit 1000 droe 20 ju, teuma ék majlis taklim na payah ba péng 20 juta. Padum cit meunyoe na 5.000 ya. Man di 2.000, ladôm 1.000. Ladôm na cit ka meuthon-thon geujak beuet seudeukah meu-1.000 tan. Na cit. Kadang peugah-peugah, hana peue-peue, gurèe kamoe ikhlas geuh. Alhamdulillah, nyoe teungku-teungku nyoe si ikhlas mandum. Seubab kamoe teungku hana meupajoh bu, hana batèe meuruboh. Nyoe hai glah tu. Ya beuet na deungoe mi. Ya agam-agam ureueng tuha ayah jak beuet bèk biarkan diri lam bodoh. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Ci neulhôh droe bak kaca, dub na ka ibadah uroe nyoe, na geutueng putang. Seumayang na akai mantong payah makon payah brok-brok that akai. Seumayang teurajaloe, dho-dho itam, akai kôb brok-brok. Peujeuet jawaban solat tidak diteri. Pakon hana geutueng seumayang, gara-gara hana ileumèe. Contoh saboh beutôi. Ureueng inong watèe jak tueng seumayang, salah saboh rukon uduk membasuh muka. Meunyoe muka hana habéh bulut, na sah rhah muka? Inoe ni intan-intan barô keudéh u Langsa. Watèe cok uroe jak seumayang. Watèe nak tueng seumayang teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn balit. Nyoe meunyoe lôn rhah muka gadôh lip, ujong-ujong gampék biam." Bibi na bulut. Hana bulut bibi, han sah rhah muka. Han sah rhah muka, han sah tueng seumayang. Han sah tueng seumayang, han sah seumbah. Tanyoe agam ayah nan dupat salah phon idéh bak kaba manoe kon salah. Oke, nyang model teumpat toh iek model duek, nyoe nyang model dong. Diikat batak ot-ot, tanyoe toh iek lam lueng. Na luwah lueng sineuk keramik nyoe 40 senti. Rab bintéh nyoe inoe kran. Plok hana cinu tang gayong han batée tan ngon peue tarah iek. Tahue bak kran han trok. Hai maksud han trok meuthon teuôt ngon bata maksud lôn. Uma pikiran. Ujong-ujong thon ngon ja, crieng, psh, teumpa. Aci ék beuet, ék sah teumpa-teumpa je nyang dah. Ya, jadi. Alèh nyan lam seumayang seuréng tanyoe. Aneuk tanyoe nyang mantong ubit-ubit, aneuk agam khususnya, aneuk inong meunyoe na pimpeuh baru masalah. Meunyoe hana pimpeuh, badan jih gleh, bajèe jih gleh aman. Nyoe aneuk agam. Na pimpeuh hana pimpeuh, iék ucong droe lam seumayang. Droeneuh bateue seumayang, pakon meunanggong najih. Pat najih bak aneuk, bak ujong keumaluan, karena aneuk gohlom teupeukhitan, mantong na ék pada ujong-ujong bus mereka itu. Iék bateue droeneuh meunanggong najih, meunanggong najih bateue seumbah. Padum droe ureueng geuteupeue ata nyan. Batok lam seumayang, geureuhem lam seumayang, geumaroe lam seumayang, cukôp jai perihal solat. Kon ka tikui-tikui teungoh, kon. Abu, aci neuék beuet, maken neubeuet kon maken carông, peusit maken deuh, oh ku bangai goe droe ku. Nyang ku. Maken tahu, maken tak tahu. Jak beuet. Bèk biarkan droe lam bodoh. Ureueng inong jak beuet, leubeh-leubeh perempuan itu guru bagi anak-anakmu. Al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Bagaimana mengharap anak kita baik, kita ndak baik? Bagaimana mengharap anak kita pinter, sedangkan mak ngon yah nyan nggik-nggik? Mak salah. Yah salah. Aneuk lé lap. Muphom? Hai, muphom. Oh, nyang pat balèe ka teupeugah bacut-bacut. Al-waliyah, beureukat di Allah. Nyan bèk neungieng-ngieng, nyan neungieng-ngieng toh hai jak aneuk miet keunan. Neungieng plup na trok han. Jok aneuk. Uroe jok aneuk, malam jok aneuk, eu watèe saboh beuet droe teuh. Nyang peurtama tamita ileumèe, nyang keudua tamita beureukat. Ureueng pat tinggai lam makam Abuya. Abuya Mudawali, ulama yang mencetak ulama laén di Aceh. Beliau geurumpok khadem Abuya Mawardi nyang pimpin di Labuan Haji nyoe beureukat. Beureukat. Kon breuh leukat. Beureukat. Jak beuet. Nyan, nyoe gampông droeneuh. Ka trok saboh cahaya. Nyan apabila bak saboh gampông nyan na meuseujid, maka ibeudôh cahya u langèt, cahya meuseujid. Nyang keudua, na teumpat ilmu, ibeudôh cahya u langèt. Nyang keulhèe, Baitu Ibni Yatim, rumoh aneuk yatim. Na nyang peugah Baitul Hafizil Quran, teumpat tahfidz, ha, maka jak beuet. Nyang teurakhir harapan lôn. Aneuk miet SMP, SMA, nyoe lôn harap malam nyoe, mandum tolong selamatkan mereka. Jangan biarkan mereka hidup dalam kebodohan. Uroe nyoe na aku ataupun hana? Mari ayah renung sebentar. Tanyoe ayah, poh 8 pudek honda, cok parang, cok catok, lhat bak honda, ék u glé. Woe glé seupôt. Manoe-manoe, meunyoe ulèe teupaih na daya beuet. Meunyoe hana paih pikiran daéh. Tiep uroe lagèe nyan ka meuthon-thon. Na peunah lam pikiran, aneuk lôn na jeuet ibeuet, ya Allah. Mai lagèe nyan cit. Keureuja bak-bak tagob, peugleh-peugleh tagob. Na peunah pikiran, ya Allah, beungoh seupôt lôn keureuja, aneuk lôn na jeuet ibeuet. Si abang na jeuet Quran, si kakak na jeuet Quran. Dan malam nyoe, ci neuwoe dakwah treuk, dang-dang teungeut ngon lakoe neuh, ci neupeugah-peugah haba siat. Putra tanyong, "Ayah, tanyoe na aneuk peuet. Nyang tuha ka lheueh meukawen, lumboi dua ka lheueh tunangan, lumboi lhèe teungoh kuliah, lumboi peuet SMA." Neutanyong sikrek bak lakoe, "Ayah, teukeudi meuninggai tanyoe dua, aneuk tanyoe peuet boh nyan, seubab tanyoe tamong syeuruga atawa seubab tamong nuraka?" Umi, seulama neumeukawen, na tom neupeugah-peugah bah meunan-meunan ngon lakoe neuh? Na peureunah neutanyong bak lakoe, "Ayah, si abang ék na jeuet seumayang ka? Rukon seumayang si abang na jeuet ka? Niet manoe junub na jeuet ka?" Tolong jaweueb jujur. Na neupeugah-peugah ata nyan? Nyang na haba peutrai rumoh, cit tok keu eumpeuen takue teungoh beungoh. Peue pajoh, peue pajoh, peue pajoh, peue pajoh. Nyang keujeuet abu, uroe nyoe hana merasa penting anak. Mak, hana merasa penting anak hari ini. Biarkan mereka terus berjalan sendiri. Kapan kita membutuhkan anak? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di saat tuboh kaku terbaring, nyang seumanoe tanyoe kon aneuk tapi gob. Nyang peukafan tanyoe gob. Nyang seumayang tanyoe gob. Jenazah dihantarkan ke alam kubur. Malaikat yang pertama datang bukan Mungkar Nangkir, tapi malaikat Rahmat. Wahai hamba Allah, Pulan bin Pulin, tuléh amal kebaikan kah di dunia. Ternyata sedikit kebaikan kita di alam dunia. Neukheun lé malaikat, tuléh amal keburukan. Inan keuh han habéh-habéh, han habéh-habéh, han habéh-habéh. Barô taklik, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya, ya Allah. Sithon mantong, ban sithon lôn na ibadah." Umi, roh tanyoe lheueh geucabot lé Allah. Lam riwayat, selama 1 tahun ibuta-buta i rumoh, ibuta-buta i rumoh. Bak peundapat laén, tieb malam Jumat, tieb malam uroe raya, tieb malam Lailatul Qadar, tieb malam Nisfu Syakban, roh tanyoe woe u rumoh. Kubuet, jak harab doa bak aneuk nyang takeubah i donya. Alhamdulillah, aneuk droeneuh na tinggai Paya Pasi, na tinggai i Lhok Nibong, na tinggai i Labuhan Haji, na tinggai i Blang Blahdeh, tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ya Allah, neupeujeuet fahla Yasin lôn, ya Allah. Samadiyah lôn, ya Allah, keu seuneubôh roh ureuëng syik lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Paki mak, seandainya tawoe malam Jumat u rumoh, aneuk bék laan ibaca Yasin, i seumayang Maghrib han item, lôn yakin roh droeneuh beuseudeh. Seakan-akan neukheun aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk, mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé normal mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Begitu trok uroe gata hana mak duek i rumoh neuk. Rata lampôh sawét gob mak tumpah keureuja neuk, mak mita péng cok geutah neuk, demi péng keu kah neuk. Tinggai seumayang mak ngon ayah neuk. Mak peugöt rumoh bacut-bacut mangat taduek bék malée gata hana rumoh. Mak bloe honda mangat tajak, mak jok kuliah nak carông gata neuk. Uroe nyoe mak hana peureulée rumoh mewah nyan neuk. Hana peureulée mak keu honda gata neuk, hana peureulée mak keu pangkat gata. Mak teungoh buhuk lam laôt darah neuk. Tabantu mak neuk, tabantu ayah neuk. Takirém doa keu lôn neuk, takirém doa keu lôn neuk. Inan mak neumoe ba-e, "Ya Allah, aneuk lôn ka tukang bantu lôn uroe nyoe, ya Allah. Tapi aneuk lôn uroe nyoe, ya Allah, nyang bantu lôn tamong neuraka Droen, ya Allah. Ya Allah, andaikan bisa neuputa waktu, lôn riwang keulayi u donya, ya Allah, lôn nak peugöt aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang manfaat." Uroe nyoe hana peunteng aneuk jak jok beuet. Uroe nyoe hana peuduli aneuk bangai carông, hana peuduli aneuk muphom agama ngon hana. Pajan peureulée? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka harapan lôn keu tokoh-tokoh gampông, jangan menonton kehancuran mereka. Mereka hari ini lalai di wifi-wifi main game. Lalai di kidée-kidée main HP, lewat Pak Geuchik nonton awaknyan main game. Mandum nyang lewat nonton sama dengan sadar nggak sadar, kita sedang menonton kehancuran terhadap mereka. Maka, tolong selamatkan mereka. Nyoe pat dayah ka mulai teupeugöt bacut-bacut. Neupeugöt saboh kanun, neusokong oleh kanun gampông. SMP, SMA wajéb jak beuet poh 6 seupôt, woe beuet poh 10, wajéb woe u rumoh. Óh ka na bilék, wajéb éh dayah, woe lheueh beuet suboh. Peue manfaat? Lhée boh watée seumayang ka jamaah, iék beuet dua boh watée, jih han lé ngape 10 thon, 20 thon keu ukeue, lahirlah kader-kader yang mampu menyelamatkan agama. Nyang ya lôn ayah, uroe nyoe mantong na tukang jamaah seumayang Isya. Mantong na jamaah suboh meusaboh saf. Teukeudi, teukeudi, peureuté nyang jeumot jamaah suboh nyan meusigoe meuninggai mandum lam siuroe. Eunteuk suboh man 10, treuk man 10 meuninggai. Suboh singoh soe jak? Nan eu video. Pat nyan. Di Alue Lhok peue di Alue Keuniri, peue nyang Alue Nireh. Nyang ban baroesa video meuseujid na. Ku imum sidroe teuma suboh. Pakèk mik lam sidroe teuma. Na ureueng video likot. Sidroe geukhong. Waladdallin. Amin sidroe geukhong. 2025. Mantong na dayah. 2025, Islam mantong gèt di Aceh, tapi jamaah suboh cuma imam seorang diri. Bagaimana 2030? Bagaimana 2035? Apakah masih masjid atau sudah gereja? Wallahu alam. Jawaban hari ini, bak droeneuh abang-abang lôn, bak droeneuh ayah-ayah lôn, nyan karakter ukeue. Nyan aneuk ukeue nyang peuseulamat gampông, nyang pancong gampông awak nyoe ukeue. Gèt han gèt, tergantung bak droeneuh uroe nyoe. Ôt na neupeuduli terhadap ilmu agama kepada sang generasi. Mudah-mudahan nyang lôn sampaikan na manfaat keu pribadi lôn, keu tanyoe bandum, cok keusimpulan. Lam rangka maulid, nyang pertama, beuikhlas. Nyang kedua, bèk na tahareuem. Nyang keulhèe, bèk na perbuatan hareuem. Jadikan Muhammad suri tauladan. Nabi mudah meumaafkan gob, tanyoe pun beujeuet keu ureueng peumeu'ah gob. Nyang keupeuet, Nabi lahé pinah mabök, judi, zina, mari jauhkan itu semua. Nabi lahé mempersatukan umat, mari tanyoe bersatu bèk cerai-berai. Dan yang terakhir, Islam, agama yang Nabi tinggalkan. Tolong jaga Islam. Jak beuet, jak beuet, jak beuet. Mudah-mudahan na manfaat keu lôn dan keu tanyoe mandum. Leubeh kureueng, kureueng leubeh, lôn ék bunoe poh 10 kureueng 10, nyoe ka poh 12 lewat 15. Na 2 jeuem siteungoh. Jumlah seudeukah nyang meurumpok saat nyoe bak Hue Celeng, alhamdulillah, 1.271.500. Alhamdulillah, gampông gob le lom. Hana peue, nyang penting beu-ikhlas. Umi, nyang jeuet meudoa beuet jaroe, nyang kira-kira hana teupeh doa, ka jeuet na woe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Umi, bahasa gata meutitop-titop, meudhot-dhot, lôn lakée meu'ah, ka na peumeu'ah, Umi? Neumeudoa keu lôn, Mi, ka seulamat trok lôn langkah bak droeneuh, beuseulamat jinoe lôn balek keudeh, beutrok suboh, kareuna na aneuk miet éh bak dayah. Lôn ka lôn buka dayah ka sithon, na aneuk miet éh hana ramé, sekitar 13. Jadi beutrok suboh keudeh, jamaah suboh ngon awak nyoe, lheueh suboh beuet ngon awak nyoe, baru jak sikula. Jadi Umi neumeudoa keu lôn, beuseulamat lôn sampai meurumpok keuluwarga. Keumudian tameulakée bak Allah, lagée nyoe meusapat dikeue meuseujid nyoe kareuna Maulud Nabi, beumeunoe meusapat lam syeuruga beusama Rasulullah. Amin ya rabbal. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada pemuda, Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.